understand? So nowadays, people used every center, sangha member, that my sangha, that your sangha, and that our sangha. The word of the Sanskrit word sangam, which means during Buddha time, the first Buddha gathered 4 men students, and for gathering, it's called Gendun. Tibet Gendun means the sangha. So that is true ordained disciples, male and female, which called bhikshu and bhikshuni, full ordinary male and female. 2 of them not ordinary, so upasika and upasak, these 2 is the lay people who has taken the vows of the refuge vows, not necessarily all of the other vows, understand? So in the Tibetan tradition, it's called monastic system, monastic community, and the other one is called tantric community, ngakpas, mantraks. So these 2 groups divided. So that is the practice, the follow of the Lord Buddha, understand? So this is very important. When you say sangha, means at least 4 gathering. So then it's called sangha. Until there, we cannot call it sangha. It's just a practitioner. Each person do that. Yes. It's Nan. Okay. Ja. Hast du? Ja, jetzt, Entschuldigung. also ja, du hast ja über morgens Dings gesagt. Hast jetzt du habe ich nicht gehört? Doch, Was? jetzt, ja. Ja, Okay. alles gehört. Okay, ich Alles. übersetze jetzt, ja. Okay, thank you. โอเค ก็เมื่อเช้าท่านคุณซังได้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับเมื่อเช้านี้เราได้เริ่มพิธีกรรมการรับศีลสาธารณะแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องสมัยศีลนะครับผมศีลโพธิสัตว์แล้วก็ศีลสาธารณะไปแล้วนะครับผม3 อย่างด้วยกันนะครับผมเราพูดถึงการบวชด้วยนะครับผมมีการกล่าวบวชเบื้องต้นไปแล้วด้วยนะครับผมศีลเหล่านี้มันถือเป็นการบวชชนิดหนึ่งนะครับก็ทีนี้เนี่ย เรามาทำความเข้าใจคำว่าสังฆะก่อนนะครับผมหรือสังกัมนะครับผมในภาษาสันสกฤตนะครับผมหรือสังฆะในที่เราใช้กันนะครับผมในสมัยพุทธกาลนะครับผมนะมียุคแรกนะครับผมยุคต้นตอนนั้นพระพุทธองค์เนี่ยทรงมีบุคคลทั้ง4 จำพวกนะครับผมเป็นลูกศิษย์หลักของพระองค์ท่านเป็นผู้ติดตามนะครับผมหลังจากพระองค์มีผู้ที่ลูกศิษย์หลักทั้ง4 จำพวกเนี่ยนะครับผมก็เลยก็เลยจะมีแบ่งเป็น2 แบบด้วยกันก็คือแบ่งเป็น ภิกษุแล้วก็ภิกษุณีแล้วก็อุบาสกแล้วก็อุบาสิกานะครับผมพอท่านมีครบเหล่านี้ ท่านก็เรียกกลุ่มคนเหล่านี้ว่าสังฆะนะครับผมทีนี้เนี่ยในระบบของทิเบตนะครับผมเขาจะมีแบ่งเป็น2 แบบด้วยกันนะครับผมก็คือแบบที่เป็นโมนาสติกไลฟ์นะครับผมโมนาสติกไลฟ์ก็คือผู้ที่ละทางโลกมาได้ยินไหมครับเมื่อกี้เสียงมันกระตุกเดี๋ยวผมพูดต่อนะก็จะมีแบ่งเป็น2 จำพวกนะครับผมเป็นโมนาสติกนะครับผมก็คือจะเป็นผู้ที่ละทิ้งทางโลกนะครับผมออกบวชนะครับก็จะเป็นภิกษุกับภิกษุณีและอีกแบบหนึ่งก็คือผู้ที่ฝึกในสายตันตระก็จะเป็นมันตริกะในภาษาสันสกฤตนั่นเองนะครับผมหรืองักปัสนะครับผมที่เราจะรู้จักกันคืองักปะทั้งหลายและงักโมนะครับผมงักปะผู้ชายงักโมผู้หญิงนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยคำว่าidentify คำว่าสังฆะคือความหมายของคำว่าสังฆะจริงๆเนี่ยเราจะใช้ได้ตอนไหนนะครับผมต้องการอธิบายว่าเราจะเรียกเป็นกลุ่มคนว่าสังฆะได้ก็ต่อเมื่อมีกลุ่มคนรวมกันทั้งหมด4 คนเป็นอย่างน้อยนะครับผมนะก็คือถ้าไม่ถึง4เราจะนับว่าเป็นผู้ฝึกตนเป็นรายบุคคลเป็น individual เป็นรายบุคคลนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามีครบกัน4 คนแล้วเนี่ยอย่างสมมติถ้าเราทำสังฆกรรมด้วยกันต้องมีอย่างน้อย4 คนนะครับผมจะเรียกว่าเป็นการทำสังฆกรรมนะครับผม
So then through this way, the practice Buddhist general is called three trainings, right? Many of you know the three trainings: the training of the discipline and morality, and training of concentration and samadhi, the training which is called the wisdom and prajna. The three trainings need to be all practice of the Buddha Dharma, labasum, right? So this is the entire of the teaching Lord Buddha has given. We have to learn, all of us, how to be disciplined, how to be yourself, to be good for practice, diligent, and then secondly, to having the concentration, mindfulness. So nowadays people require a lot of mindfulness. In US, in America, in everywhere, people looking about mindfulness, right? Yet it is too distracted still. But that is during Buddha time already Buddha has given. The second most important is the concentration, mindfulness, samadhi, and third is the wisdom, prajna, which has been trained. So according to the Buddha's teaching, there is three different wisdom. The three different wisdom. The first wisdom of hearing. The wisdom of hearing is very good nowadays. Many Western culture, scientific, and people who want to hear, and you are good to hear. Yes, listener, good listener. So that is the hearing wisdom. Understand? Very good. Many people, and most people want to hear the Dharma, want to listen the teaching. Even the driving car, everywhere you put something there. Many maybe music, young people, but many people hear Dharma, the hearing wisdom. Tobe shera, towa marimuse dromei. Buddha said it is the lamp of opening your eye. Understand? Your wisdom eye opens when you hear the Dharma, and we have to hear in a good way, with a full concentration, full mindfulness. So that is the hearing wisdom. Second wisdom is the wisdom of the analyzing or investigate, thinking about that. What is happening? Do really that exist in everything or not? Even your practice, why should I do it? Do I need to go to Dharma center? For what? Such a things to investigate. And also Buddha said that and that teachings, understand? And is this really happening or not? So wisdom of the analyzing, wisdom of investigating, thinking of wisdom. It's very necessary, and you people are good, especially scientifically, physics, and all the professors, doctors, all they are very good thinkers, think lots. Some in US, when I was in University, Columbia, and there's some professors said before give the 40 minutes public talk, they think more than 40 hours. What should I say? How should I say? How should I present? Lots of thinking goes on, understand? So thinking not bad, thinking wisdom also quite good. So the last wisdom is called wisdom of practice, understand? Kombi Shera, the wisdom of meditating. That's just the leaking nowadays. The leaking is the third wisdom. Ancient Buddhist, Tibetan masters, Indian masters, maybe Thai masters have been that very exclusively meditating on it. Not many talking, not many listening, not many thinking, just to meditate, to realize the nature of your existence. So this through comes Buddha's teaching about emptiness. Understand? Emptiness cannot be realized once you not understanding of the interdependence.
So everything depends each other, understand me? So that is the key practice of the Buddha, core teaching of the Lord Buddha, interdependence and emptiness. So that's why when Buddha gives the teaching, the Heart Sutra, right? Heart Sutra, here I have Heart Sutra text, got from the Professor Kesa. So Heart Sutra, when Buddha gave, many of them walk away. They stand up, they walk away. Many of them listen. So in German, Professor translated Heart Sutra, and he gave the title is Heart Attack, Herzinfarkt. So why? Because the Paticca Buddha and the Charvaka Buddha systems, they really got shocked because they thought Buddha's teaching is fantastic, talking about suffering, nature of suffering, the path, and so on. But then one day Buddha said, no existence, no I, no, everything. So they could not listen it. For them, this is shocking news. So they said, no, we don't want that. So that's why it's become the second yana, understand? So they stand up, walk away. So the translation for the German professor, he writes is heart attack is not very bad. Because Sherab Yingbo Tibet, right? Prajaparamita Shrida. Sanskrit is the Prajaparamita Shrida. Shrida does not mean only the essence. Sutra is not heart sutra. It's heart, the heart called mind-blowing information. It blows your mind. When you understand that, it's mind-blowing information. You never think that. You think my car, my wife, my husband, my family, my country, you are so fixated that suddenly Buddha said nothing exists. And it's shocking news. Some of that, no, I cannot do that. It's too much. Buddha said, even not existing yourself, no I, no my. So people think, my goodness, that is something wrong. They thought it's something wrong. Only Bodhisattvas can listen. Shariputra, Avalokiteshvara, Manjushri smiled. They smiled, they thought, Buddha finally talked out. He spoke out now. They're happy. But that is it. So, but the other group walk away. So that's why, so the teaching comes like that. We need to know the wisdom of the meditating. So that meaning interdependence, emptiness, can understanding only when you meditate. Through the book, you will not realize it. Through the lesson from Lama and doctor, professor, teaching, Geshe, and Kempo, whatever talk, you cannot realize that. The realization comes when you sit down and meditate on that. Understand? And it will be something amazing experience. So it is called the Mahamudra, sometimes Mahamudra, did you hear it? Sometimes called the Santima, Dzogchen, Chakchen, whatever we call. Mahashunyata, emptiness, great emptiness. These are very much understand with the third wisdom. The first wisdom of hearing, you don't really get it. You just think about, interesting maybe, some of people. Second wisdom, it makes you confused sometimes even. It drops you sometimes very confusion. How can say, I have Dhammaru here, and how can I say it does not exist? I'm lying. So that's why Nagarjuna said, you should be intelligent, smart enough to understanding of the true truth, the relative truth and absolute truth. Once you don't understand that, there's no way to understand the Buddha's, the second wheel of Dharma and third wheel of Dharma. Understand? So this is the basic Buddha's teaching how to start. So we have to think about that first in order to do real Dharma, NGONDRO preparation. Because if we do not understand, so it's very hard.
and then it's difficult to do it, right? So this is the basic information, the philosophically of the Buddhist view, understanding of Madhyamaka, Abhidharma, Koshakarika, also that's practice in the teachings are very interesting, really is. Alles okay? Yep alles okay Okay. ทีนี้ Nimmst du ก่อน einen ที่ Tee? นะ ท่านสั่งบอกให้ผมดื่มน้ำชาบ้างก็ดีเนาะเสียงแหบๆนะฮะทีนี้ก็ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม เรารู้อยู่แล้วว่าในพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะมีการฝึกเบื้องต้นก่อนที่ให้เราเข้าใจก่อนที่จะเข้าสู่การฝึกขั้นสูงของในวัชรยานนะครับผมนะ general practice ในพุทธศาสนาคืออะไรเอ่ยอันนี้น่าจะหลายๆคนที่เป็นชาวพุทธน่าจะรู้อยู่แล้ว นั่นก็คือไตรสิกขานั่นเองนะครับผมก็คือศีลสมาธิและปัญญาไตรสิกขานี่ถือว่าเป็นบาดฐานเบสิกของพุทธศาสนาทุกนิกายอยู่แล้วนะครับผมที่จะต้องใช้ในการปฏิบัติธรรมในการที่จะเข้าสู่การในมรรคผลที่เราหวังเอาไว้นะครับผมในทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนิพพานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้เนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ต้องลงดิฟแต่ว่าอธิบายตามที่ท่านพูดละกันว่าศีลมีเอาไว้เพื่อให้เราสะสมบ่มเพาะปรับพฤติกรรมมีดิสซิ p ลินกับตัวเองนะครับผมนะในการที่จะใช้ชีวิตไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับผมวาจาเรียบร้อยอันนี้ประมาณหนึ่งนะครับผมสมาธิเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญเพราะปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนโหยหาไม่ว่าจะเป็นสติปัฏฐาน4หรืออะไรก็แล้วแต่หรือการมีสติระลึกรู้ทั่วพร้อมที่อเมริกามันบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นฮิตเลยที่อเมริกาไปไหนก็เจอ mindfulness ตลอดเวลานะครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการมากแล้วทุกวันนี้ก็หาได้ยากนะครับผมซึ่งในสมาธิในแบบพุทธเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีผลต่อการฝึกแค่ไหนนะครับผมอบรมจิตใจให้สงบมั่นคงนะครับผมนะอันนี้เรารู้อยู่แล้วต้องใช้นะครับผมสมาธิสุดท้ายเพื่อให้เกิดปัญญานะครับผมปัญญาก็คือมีความรู้แจ้งนะครับผมในทุกอย่างทีนี้เราต้องมาเข้าใจคำว่าปัญญาในแบบที่เราเข้าใจกันก่อนปัญญาเนี่ยในพุทธจะแบ่งทั้งหมดเป็น3ประเภทอันนี้หลายๆท่านน่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละนะครับผมเราจะเป็นสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาแล้วก็ภาวนามยปัญญาใช่ไหมครับสุตตมยปัญญาคือภาวนาที่เกิดจากการฟังหรือการอ่านนะครับผมเช่นหรือการที่คนอื่นเล่าให้เราฟังพูดให้เราฟังทางคุณซังก็บอกว่าเด็กสมัยนี้สมัยใหม่อาจจะชอบฟังเพลงแต่ก็มีหลายคนนะครับผมตอนขับรถอย่างเงี้ยก็ฟังอะไรที่เป็นความรู้บ้างนะครับผมพอดแคสต์บ้างหรือบางคนฟังธรรมะก็มีนะครับผมซึ่งการฟังพระธรรมคำสอนเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนกับ eye opening คือการเปิดนะครับผมเบิกเนตรให้ตัวเองนะครับผมเข้าสู่การพบเจอกับประสบการณ์ทางวิญญาณทางธรรมนั่นเองครับการฟังที่ดีนะครับผมสุตตมยปัญญาที่ดีคือต้องฟังอย่างมีสติรู้ตัวนะครับผมนะต่อไปนะครับผมจินตามยปัญญาจินตามยปัญญาคือการปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาหาเหตุผลไตร่ตรองใช่ไหมครับปัญญาที่เกิดจากการพิจารณาท่านบอกว่าการคิดเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับผมนะเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราคิดในหลักธรรมนะครับผมนะพระพุทธองค์ก็ยังทรงสอนอยู่นะครับว่าเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้เราต้องพิจารณาอยู่เสมอนะครับผมไม่ใช่ว่าเชื่อไปเลยแล้วทำเลยอย่างเช่นการที่เราถามตัวเองว่าเรามาเซ็นเตอร์ทำไมถึงต้องมานะครับเราต้อง analyze ตลอดพิจารณาพิจารณาวิเคราะห์ให้รอบคอบก่อนทุกครั้งอันนี้ก็เป็นที่เป็นปัญญาที่ควรจะนำมาใช้กับทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับคุณซังเล่าให้ฟังตอนนั้นท่านไปที่ท่านไปเจอprofessor ที่อยู่ที่โคลอมเบียครับผมท่านบอกว่าคนนั้นเขาจะต้องขึ้นไปพูดนะครับผมนะไปแบบไปปราศัยนะครับผมหน้าเวทีถึง40 ชั่วโมงนะครับผมท่านเราคือ professor คนนี้เขาบอกคิดสารพัดเขาบอกเยอะมากกว่าจะเอายังไงดี40 ชั่วโมงเนาะจะพูดยังไงดีครับผมเนี่ยนะครับผมการวิเคราะห์พิจารณานะครับผมนักฟิสิกส์หลายคนซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์หลายท่านก็ทำเรื่องนี้ได้ดีอยู่แล้วในเรื่องของจินตามยปัญญาครับผมนะทีนี้อันสุดท้ายคือภาวนามยปัญญาภาวนามยปัญญาเนี่ยคือปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิอบรมจิตใจนะครับผมปฏิบัติให้รู้แจ้งการลงมือทำนะครับผมนะทีนี้เนี่ยไอภาวนามยปัญญาเนี่ยปัญญาตัวนี้เป็นภาวนาเป็นปัญญาที่ทุกวันนี้หาได้ยากมากๆนะ
นะเราแทบจะไม่ได้ใช้กันเลยด้วยซ้ำมั้งนะครับผมในสมัยก่อนนะครับผมที่ทิเบตอินเดียเนปาลไทยอย่างนี้หลวงปู่หลวงพ่อหลายๆท่านนะครับผมก็ใช้ภาวนาใหม่ในการบำเพ็ญจนบรรลุถึงปัญญาสูงสุดได้นะครับผมแต่สมัยนี้รู้สึกหายากเหลือเกินนะครับผมทีนี้แล้วท่านเหล่านั้นเนี่ยเขาพิจารณาปัญญาในภาวนาปัญญาเนี่ยใช้อะไรเป็นแกนหลักนะครับผมก็คือเพื่อให้เกิดการรู้นะครับผมในความว่างนั่นเองและการอิงอาศัยเหตุปัจจัยนะครับผมซึ่งกันและกันนะครับกฎทัพปฏิยตานั้นเองที่เรารู้จักกันนะครับผมเพราะมีสิ่งนั้นย่อมมีสิ่งนี้อีกต้องเกิดขึ้นและเพราะมันเป็นสิ่งที่อิงอาศัยกันตลอดเวลามันถึงเป็นความว่างอันนี้นะครับผมนะทีนี้เนี่ยพอเราได้ยินคำพวกนี้เราจะนึกถึงอะไรพระสูตรหนึ่งใช่ไหมครับในเขาเรียกว่าฮัตสุตราหรือปรัชญาปรมิธาไทยสูตรนั่นเองนะครับผมนะ Recording in progress ไทยสูตรเนี่ยนะครับผมท่านคุณซังท่านเจอโปรเฟสเซอร์ท่านหนึ่งที่แปลปรัชญาปรมิตาหาไทยสูตรนะครับผมเป็นภาษาเยอรมันแปลเขาใช้คำว่าได้น่าชงนนะฮะใช้คำว่า heart attack สูตรนะครับผมเป็นพระสูตรที่ทำให้หัวใจวายนะครับผมภาษาเยอรมันท่านใช้เมื่อกี้เป็น heart infarct นั่นเองนะครับผมเป็นพระสูตรที่ทำให้หัวใจวายสาเหตุที่ทำไมทำให้หัวใจวายนะครับผมมันมีเรื่องนะครับตอนที่พระพุทธองค์ทรงประกาศพระสูตรนี้ออกไปนะครับผมมีพระหลายคนที่รับไม่ได้ก็มีนะครับผมบางคนถึงกับต้องเดินออกจากณที่พระพุทธองค์ทรงประกาศประชุมธรรมตอนนั้นด้วยซ้ำนะครับผมนะและเนี่ยเป็นต้นเหตุแรกของการหมุนไปของกงล้อธรรมจักรที่2เกิดมหายานธรรมขึ้นมานั่นเองนะครับในปรัชญาปารมิตาเนี่ยนะครับผมคำว่าปรัชญาปารมิตาในที่นี้มันไม่ใช่แปลว่าหัวใจสูตรอย่างเดียวมันหมายถึง mind blowing information ก็คือมันมีข้อมูลเยอะมากนะครับผมมันทำให้เราเกิดแบบหัวระเบิดตื่นรู้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยมีคอนเซปต์ที่ฟิกซ์ในบางอย่างการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนมันจะเป็นบ้านรถสิ่งของแต่การที่พระองค์ทรงประกาศพระสัทธรรมที่บอกว่าความว่างก็คือรูปก็คือความว่างไม่มีตาไม่มีลิ้นไม่มีรูปไม่มีการบรรลุไม่มีอะไรสิ้นเหล่านี้ครับผมมันทำให้เกิดการเขาเรียกว่า mind blowing คือมันเหมือนกับพอคนรับไม่ได้ถึงกับต้องเดินออกไปเลยก็มีแต่ในขณะเดียวกันในท่ามกลางที่ประชุมแห่งคณะสงฆ์วันนั้นนะครับผมเหล่าพระมหาสัตว์ทั้งหลายตัดยินดีและตื่นและปลื้มปิติเนื่องจากว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสสิ่งที่เป็นธรรมอันสูงสุดสักทีนะครับผมนะก็ยินดีในเรื่องนี้ผมfinally พระพุทธเจ้าพูดสักทีนะครับผมนะอันนี้ทำไมมันถึงบอกว่าเขาถึงเรียกว่า heart attack สุดรานั่นเองนะครับนี่ทำให้เราเข้าใจทีนี้อันนี้เป็น general ของปัญญาทั้ง3แล้วก็การฝึกใช่ไหมฮะทีนี้ส่วนนี้เป็นส่วนของ preparation ที่เราจะเข้าไปสู่การฝึกขั้นสูงขึ้นไปนะครับผมการฝึกขั้นสูงในวชิรญาณเราพูดถึงอะไรไม่ว่าจะเป็นมหามุทราจบเทนมหาสันติมาหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องมีบาดฐานที่กล่าวมาเบื้องต้นพร้อมกับต้องมีความเข้าใจอย่างหนึ่งท่านนาคาราชุนเคยพูดว่ามนุษย์ทุกคนเหล่าใดที่อยากจะเข้าใจพระธรรมคำสอนในธรรมจักรที่หมุนล้อที่2และล้อที่3ก็คือในมหายานธรรมกับวชิรยานธรรมที่เรารู้จักกันนะครับผมใน3กงล้อเนี่ยนะครับต้องมีความเข้าใจ2เรื่องด้วยกันก่อนก็คือมีความฉลาดมากพอที่จะเข้าใจในเรื่องของสมมุติบัญญัติและปรมัตถบัญญัติหรือสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นความจริงแท้ทั้ง2ด้านนั่นเองนะครับสามัญกับสูงสุดนั่นเองนะครับเมื่อเข้าใจตรงนั้นนะครับผมถึงจะสามารถเข้าใจญาณทั้ง2ญาณไม่ว่าจะเป็นมหายานหรือจะเป็นวชิรญาณหลังจากนั้นนะครับผมทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยคือบาดฐานเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เข้าใจก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนการสอนหรือการฝึกอย่างแท้จริงในวชิรญาณที่เรียกว่างอนโดรนั่นเองนะครับผมนะไม่ว่าเราจะฝึกหรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นจากเขาเรียกว่าวิทยามกะหรืออะไรอภิธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะต้องมีความเข้าใจเช่นนี้แล้วเพื่อไปสู่งอนโดรต่อไปต้องระลึกไว้อย่างที่กล่าวมาขั้นต้นด้วยจะเป็นไตรสิกขาปัญญาทั้ง3แบบนะครับผมขอให้ระลึกเอาไว้ So then you see this basic how to do that. So in order to doing that practice, this is mostly the Sutayana, the system, understanding of emptiness, realization of emptiness, understanding of interdependence, training of bodhicitta.
So this is the essence of the sutra practice, what Buddha has given, understand? So mind training practice is the very important. Without mind training, lojong, the Tibetan word lojong means the mind training. So if we not train our mind, no matter what kind of mantra you recite, what kind of visualization you're doing, it does not really affect changing of the mind. So the greatest yogi Milarepa, understand, said, I'm not expected, and even I'm not wishing that my students can fly and levitate. The students have the rainbow body, and my students can walk on the water that you are not sinking. All these kind of things, Milarepa said, even they do, I will not be very proud. It is possible, but I want to see, and I wish deep from my heart, to changing the habitual patterns of my students, changing their mind, becoming the good person, becoming the more humbleness, becoming the training the mind. Milarepa said, that I want to see through the Dharma practice. You train your mind, and you become the good person, good man, and good woman. Understand? We sometimes not like that. We opposite sometimes even. So that's why Milarepa said, I don't want to see that. Some yogis, even Tibetans, they leave the monastery, they leave the monks in community because they said it doesn't work. They learn lots. They are good with the ritual, they are good with everything, but not training mind. Understand? So that's why the mind training in the sutra practice is the key point, the practice, how to train your mind. If you train your mind, you become good person anyway. People will love you, no doubt. And the students follow you, no doubt. Bodhicitta is the treasure box. Understand? The Kadamba master say, when I practice bodhicitta, when I train my mind, it's incredible. Things, even if I don't need it, it just comes automatically, spontaneously. This is the real, the wish fulfilled jewel, the bodhicitta practice, mind training. Bodhicitta means Sanskrit word, which is Tibetan is called Changchup Sen, the mind of enlightenment, the seat of the enlightenment. Understand? So that is the main training. In order to doing that, so we think about what need to be preparation. What is the preparation for such practice if I want to do? If I want to realize emptiness in this very lifetime, if I want to understand of the interdependence this lifetime, what kind of preparations do I need? Understand? So that's called the preliminary practice. Preliminary practice, the Tibetan word NGONDRO. NGONDRO, ngon means before the actual practice. What should I do? What I need to be prepared, understand? So that's why NGONDRO means preliminary practice, preparation practice, to prepare the realization of emptiness, to prepare to understanding of the interdependence, to prepare the mind training bodhicitta. So what I do need it. So that is called the NGONDRO in the Sutrayana practice. We need that, understand? So NGONDRO is very necessary. NGONDRO Tibetan word, which means preliminary practice. The preliminary practice have been doing different way, maybe Thai Buddhist or Theravada tradition, Chinese Mahayana, and others Mahayana, Indian even before, different ways. So it depends on different system and lineage. So we are meeting with a Tibetan Buddhist, which has been to the one of the most authentic translation after from the Sanskrit language. Understand? So that way that we follow the Tibetan Buddhist
has the preparation preliminary practice, which might be necessary to do, but not very easy, I think, many people. So still, lots of students struggle for that. Many my Dharma friends in Europe, because busy life, so sometimes they even say, we are not same with you, Lama. So you are jobless. You know German language called arbeitslos. You don't have the work, so your work is only Dharma. So you have a lot of time for Dharma, but we do not, understand? So that's why a little different. So it's not, maybe everybody not can do as we do. I just recently talked to my very good Dharma teacher, even in Tibet, say, even now in Tibet, changing, because if we stick in the traditional way, the preliminary practice, so lay people give up sometimes. They think we cannot do it. It is not possible, understand? Even to finish the 100,000 prostration with the refuge, I think it takes me 10 years. So when after 10 years, maybe I'm 40 and 60 and 70, forget it, Naro Yoga, they think, forget Mahamudra. So they really somehow get discouragement, understand? So that's why we need to manage how to do. But it is necessarily have to do it. Yes, intentionally. โอเคต่อนะครับทีนี้เบสิกซิสเต็มเบื้องต้นทุกท่านรู้แล้วล่ะนะครับผมนะเมื่อกี้ที่กล่าวไปเรามาต่อกันด้วยที่คำว่าของพระสูตรในพระสูตรเนี่ยนะครับผมเขาจะมีสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าในการฝึกตามสายพระสูตรจริงๆนะครับผมมีสิ่งที่ต้องจุดหมายเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมในสายพระสูตรคืออะไรคือการที่เราเกิดการตระหนักรู้ในความว่างตระหนักรู้แจ้งในเหตุการอิงอาศัยซึ่งเหตุปัจจัยต่างๆว่าต้องเพราะมีสิ่งนั้นถึงมีสิ่งนี้นะครับผมกฎอิทธิปริยตาพร้อมทั้งถือการบรรลุในโพธิจิตอันนี้คือพระสูตรกล่าวในสายของมหายานนะครับผมนะในพระสูตรของสายวัชรยานก็เช่นกันนะครับผมอันนี้คือ practice หลักที่จะต้องทำนะครับผมนะทีนี้จะให้มันเกิดอะไรเหล่านี้ได้ก็ต้องใช้ mind training คือการฝึกจิตนั่นเองภาษาทิเบตเขาจะเรียกว่ารุจงนะครับผมก็คือการฝึกจิตนะครับผมให้เราแก้จากนิสัยเดิมนะครับผมกลายแปลเปลี่ยนเป็นนิสัยอื่นนะครับผมนะเป็นนิสัยที่ดีขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นท่านวิราเดตะเคยบอกนะครับผมท่านไม่ได้ภูมิใจถ้าท่านมีลูกศิษย์ที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้บินได้นะครับผมเดินบนน้ำได้ลอยได้อะไรก็แล้วแต่ท่านหวังจากด้วยใจของท่านลึกๆด้วยใจจริงของท่านนะครับผมอยากให้ลูกศิษย์เหล่านั้นเกิดการแปลเปลี่ยนจิตด้วยการฝึกจิตซะมากกว่านะครับผมนะนี่คือแสดงให้เห็นถึงความสำคัญนะครับผมของการฝึกจิตจริงๆนะครับผมว่าสำคัญแค่ไหนแต่พวกที่เราเรียนต่างๆก็เรากล่าวนะครับสำคัญมากที่พวกเราก็ไม่ได้ทำในทิเบตเองมีพระหลายรูปนะครับผมที่เป็นพระเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มหายากแล้วเพราะพระดีๆก็บางพระเนี่ยเขาเรียนรู้ทั้งพิธีกรรมเรียนรู้ทั้งพระสูตรหรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่รอดต้องสึกกันออกไปก็เพราะอะไรก็เพราะว่าไม่ได้ฝึกจิตเนี่ยแหละครับผมแล้วไม่อยู่ไม่ได้ฉะนั้นการฝึกจิตเป็นคีย์พอยต์หลักของในสายพระสูตรนะครับนะแล้วพวกเราล่ะนะครับผมพวกเราก็เหมือนกันนะครับผมการฝึกจิตเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะบรรลุในโพธิจิตได้นะครับท่านบอกว่ากระดัมป่ามาสเตอร์ท่านหนึ่งนะครับผมบอกว่าโพธิจิตเนี่ยเป็นหีบสมบัติอย่างแท้จริงนะครับผมมีค่าสูงสุดอย่างแท้จริงประดุจแก้วจินดามณีที่เพิ่มพูนความปรารถนาทั้งปวงให้บรรลุได้นะครับผมในภาษาที่เรียกจังชุบเซมนะครับผมนะจังชุบเซมแปลว่าจิตแห่งการตรัสรู้ mind of enlightenment นะครับผมนะจังชุบเซมนะท่านบอกว่าถ้าผู้ใดมีโพธิจิตเนี่ยแม้แต่กษัตริย์ยังเอาเงินมาให้เลยนะครับผมท่านเขาถึงบอกว่าเป็นเหมือนแก้วรัตนมณีจินดามณีที่คอยเพิ่มพูนนะครับผมความปรารถนาเติมความปรารถนาให้บรรลุธรรมอันนี้ก็เป็นคีย์อีกอันหนึ่งนะครับผมที่เอาไว้ใช้จริงๆแต่การที่เราจะเกิดการตรัสรู้ได้มีโพธิจิตได้หรืออะไรก็แล้วแต่ได้เราต้องทำอะไรก่อนเนี่ยเข้าสู่เรื่องจริงแหละนะครับคืองอนโร
งอนโดภาษาทิเบตก็แปลตรงๆคืองอนในที่นี้แปลว่าก่อนครับผมงอนโดแปลรวมกันแปลว่าก่อนที่จะลงสนามจริงก่อนที่จะฝึกจริงนั่นเองนะครับผมแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ primary practice ก็คือการฝึกเบื้องต้นนั่นเองนะครับเรียกว่าการฝึกแบบปฐมอ่ะครับเพื่อเป็นฐานเป็นบาดฐานต่อยอดให้เราเกิดการตระหนักรู้ในความว่างเกิดการตระหนักรู้ในการอาศัยเหตุและปัจจัยของสรรพสิ่งทั้งหลายเกิดการแปลเปลี่ยนซึ่งจิตนะครับผมและการบรรลุในโพธิจิตนั่นเองนะครับผมแล้วอันนี้สำคัญมากๆงอนโดเนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากนะครับผมนะในสายอื่นไม่ว่าจะเป็นในเถรวาทในไทยในจีนหรือในอินเดียก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็มีการเตรียมตัวเป็นมีงอนโดเป็นของตัวเองว่ากันเถอะนะของพวกเราก็มีงอนโดเป็นของตนเองแต่ว่าวันนี้เราอยู่ในวัชรยานทิเบตนะทิเบตในวัชรยานนับว่าเป็นพุทธศาสนาอีกหนึ่งนิกายที่อัลเทอร์เนทีฟมากๆในที่เราได้เขาเรียกว่ารวบรวมคัมภีร์การแปลของสายสันสกฤตนะครับผมไม่ใช่สายพาลีนะสายภาษาบาลีแต่เป็นสันสกฤตเนี่ยที่ไม่มีการแต่งเติมนะครับผมค่อนข้างที่จะอัลเทอร์เนทีฟมากๆนะครับผมหนึ่งในนิกายหนึ่งนะครับที่ความรู้เดิมในสันสกฤตยังมีเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับผมนะก็มอนโดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมแล้วท่านคุณซันก็บอกว่ามันก็อาจจะคำสำคัญก็จริงแต่มันไม่ง่ายนะฮะสำหรับทุกท่านมันไม่ง่าย it's not easy ท่านคุณซันก็บอก it's not easy นะมันไม่ง่ายเพราะอะไรชีวิตมันเปลี่ยนไปเดิมนะฮะท่านคุณซังมีลูกศิษย์ที่สวิสผมก็เคยได้ยินเรื่องนี้มากับหูวันที่ท่านอยู่ที่สวิสนี่แหละครับผมนี่เรื่องนี้นะแล้วลูกศิษย์ที่สวิสก็พูดนะฮะผมก็บอกกับท่านคุณซังนั่นแหละบอกว่าเธอมีเวลาเธอทำได้สิกอนเดอมีเวลาทำเธอไม่ได้ทำงานนี่นะว่าถ้าเขาพูดภาษาเยอรมันยาแล้วมาดูฮัสไซดูบิสอาร์ไบส์โลสคำว่าอาร์ไบส์โลสอันนี้ครับผมมันแปลว่าไม่มีงานอาร์ไบส์แปลว่างานโลสแปลว่าไม่มีก็คือคุณไม่ได้ทำงานนี่คุณ jobless คุณไม่มีงานทำคุณนั้นคุณมีเวลาทำปฏิบัติทุกวันอยู่แล้วว่าอย่างนี้เนาะแต่พวกฉันน่ะไม่มีนะชีวิตมันเปลี่ยนไปท่านคุณซังก็คิดเรื่องนี้เยอะเหมือนกันก็ถึงกับไปถามครูบาอาจารย์ท่านนะครับถามที่ทิเบตบ้างที่อินเดียบ้างท่านก็บอกว่าโอ้ครูบาอาจารย์ท่านคุณชันก็บอกกันว่าเดี๋ยวนี้มันชีวิตมันก็เปลี่ยนไปจริงคนทิเบตก็ไม่เหมือนเก่าแล้วนะโดยเฉพาะยิ่งพวกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเดี๋ยวนี้ท้อเพราะว่าพอเราจะมาเริ่มพูดถึงงอนโด100,000จบอย่างเงี้ยทุกคนก็โอ้ไม่ไหวละเมื่อไหร่จะจบงอนโดกว่าจะเข้าสู่มหามุทรากว่าจะเข้าสู่โยคะ6ของนโรคะโยคะ6ของนโรปะเนี่ยนโรโยคะเนี่ยที่เราพูดกันเมื่อกี้ลิ้นพันกันนี่โยคะนะครับผมกว่าจะทำงอนโดเสร็จก็10 ปีทีนี้กว่าเราจะเสร็จกันอายุเท่าไหร่50 60นะ40 50 60พอดีแก่งำเงือกทำอะไรไม่ไหวแล้วนะฮะผมนะก็เลยท้อนะครับผมซึ่งตอนนี้ทางที่เบสเองจะต้องปรับตัวกันเขาบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมเพราะวิถีชีวิตมันเปลี่ยนไปนะครับผมแต่ถามว่ายังจำเป็นไหมท่านผู้ฟังก็ยังคำเดิมว่าก็ยังจำเป็นที่จะต้องฝึกอยู่นะครับ So that is called the NGONDRO, understand? Before the realization of the emptiness, in order to understanding of the interdependentness and the training of the Bodhicitta, so you need before that preparation practice to NGONDRO in the sutra system. Now Vajrayana practice and the Vajrayana practice, which is called the generating stage, completion stage, right? Which is very important practice to transform everything into the pure illusion, the pure illusions world, or the pure illusions vision. So in order to do that, in the traditional here, realization of the Mahamudra or Dzogchen, experiencing of the sex yoga of Naropa, which is the clarity, bliss, clarity, and non-conceptual, understand? So to get that, so we need to have the preparation practice. Same as here, so without preparation, we can do practice, but cannot have the experience. We cannot realize the Mahamudra and Santima Dzogchen,
Understand? So in order to do that, we need to have the preparation. So NGONDRO, again, we need the NGONDRO practice. Without having that, nowadays people doing lots. And nowadays, you get lots of teaching. Very easy. Through the online, through the Zoom, through the YouTube, and Dzogchen teaching, Mahamudra teaching, on etc., everybody get. But now you look carefully, less yogi than before. More teaching, but less yogis. Understand? Because something is going not correct way. In Europe, Buddhists have been now almost 100 years. Especially even the Vajrayana traditional practice being over 70 years, right? But less authentic good yogis. Nanjorba, yogi in yoginis, right? Arahat, lots of arahat in the temples, pagoda we can see, but now less. So what happened? The teaching is even more. Right? Easy. Everybody talking. Can hear everywhere now. But less that. So something is wrong or something is happened. So the lack of the practice. Understand? As I said, third wisdom. The lack of the third wisdom. So we should think about how many next few years, how many Thai yoginis should come. Understand? Yogi does not mean just clothes. Having hair and wearing clothes is not yogi. Understand? Yogi means the mind. Yogini. Nature. Now is the Tibetan word yog. The yog now means the nature of the mind. The primordial of the mind. Unborn nature of the mind. Understand? Now, Jor means the who realized that, who recognized that, who recognized, then it's called Naljor. Understand? Arahat, right? Same. Bodhisattva. Bodhi means the mind. Sattva means who realized that. Bodhi means the nature of mind. Who realized that called Bodhisattva. So we should become Bodhisattva as soon as possible. We should become the yogi in yogini. Not every year same. It's boring, isn't it? 10 years after still, sometimes not become better, even worse. So for what? So we should think carefully. So this reason is lacking of the practice, especially not in a preparation. Understand? So that's why we not become, the result is not there. So Vajrayana required realization of the Mahamudra and Dzogchen, as I said, experience of the yogic experience. Mostly it's called the clarity. Clarity, understand? So it should be mind, a realization of clarity. Bliss does not mean just sensation, does not just mean some vibration. Bliss here means the joyfulness, the four joyfulness, and then the last one is the non-conceptual. So these are Deva, Sawa, Mito, Tibet. Deva means the bliss or joyfulness. Sawa means clarities. Mito means the non-conceptual, means the non-dualistic, non-dual realization. Once you have non-dual realization, you are free from everything. All this boundary bias is no more exist. So for that need preparation, NGONDRO again. So that's why I think about how important to do NGONDRO, even it's hard, even it's difficult, right? Think carefully, so you will do it. I think so. ต่อนะครับทีนี้คอนโดสำคัญมากๆนะฮะ
ในเรามอนโดเนี่ยพาร์ทที่เรารู้จักกันเนี่ยอยู่ในส่วนของพระสูตรไปแล้วนะครับผมทีนี้ในวชรยานเนี่ยเราพูดถึงในวชรยานมีอะไรบ้างในวชรยานก็จะมีการฝึกที่เน้นหลักไปที่การอุปนกรรมกับสัมปนกรรมหรือในภาษาทิเบตเรียกเกรินกับจกรินคือการตั้งนิมิตหรือสลายนิมิตนั่นเองเพื่ออะไรเพื่อในการแปลเปลี่ยนสรรพสิ่งนะครับผมให้กลายเป็นเพียงแค่ภาพมายาอันบริสุทธิ์นี่คือตัวแกนหลักของการของวัชรยานธรรมนะครับผมนะทีนี้เนี่ยการที่จะเกิดการพอเราแปลเปลี่ยนสรรพสิ่งให้กลายเป็นความว่างได้หรือเห็นเป็นธรรมชาติเดิมแท้อันบริสุทธิ์หรือเป็นสิ่งมายาอันบริสุทธิ์แล้วก็ตามทีเนี่ยนะครับผมเป็นไปเพื่อการให้เกิดการตระหนักรู้ในมหามุตราโซเชนการไงก็แล้วแต่ก็ต้องการงอนโรอยู่ดีนะฮะเพราะไม่มีงอนโรก็ทำไม่ได้นะครับผมนะทำไมถึงเราทำอะไรถึงบอกว่างอนโรสำคัญเรามาดูกันนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมเราสามารถที่จะรับคำสอนอะไรเหล่านี้ออนไลน์ง่ายมากง่ายเหลือเกินเดี๋ยวก็มีออนไลน์มหามุตราทีชชิ่งเดี๋ยวก็มีออนไลน์ซอกเชนทีชชิ่งอินเทอร์เน็ตซูมคือมันง่ายไปหมดแต่ทำไมมันถึงมีคนบรรลุธรรมน้อยเหลือเกินพระแท้ก็น้อยโยคีจริงก็ไม่มีนะครับมันยิ่งน้อยลงแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติสักอย่างนะมันไม่น่าถูกต้องมันต้องมีอะไรสักอย่างพุทธศาสนายั่งยืนมาจนถึงบัดนี้ 2,600 ปีนะครับผมตั้งถิ่นฐานในยุโรปอย่างมั่นคงเป็น100-200 ปีแล้วเราก็ยังเห็นคนปฏิบัติที่บรรลุมรรคผลได้จริงๆก็น้อยเหลือเกินโยคีก็น้อยอรหันต์ก็น้อยแทบจะไม่มีแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะสิ่งที่สำคัญที่สำคัญและผิดพลาดได้ขนาดนี้คือมาจากอะไรมาจากการที่รากฐานไม่มั่นคงนั่นเองครับผมเราเข้าใจภาวนามยปัญญาหรือการทำภาวนาใหม่ค่อนข้างที่จะน้อยและใช้การได้จริงน้อยนะครับผมนั้นงอนโดสำคัญเพื่อที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับผมงอนโดเนี่ยเป็นเหมือนกับขันนะครับภาวนามันเป็นเครื่องมือในการภาวนานะครับผมใช้ในการปฏิบัติธรรมอันสืบต่อไปนะครับผมนะให้เราเกิดการตระหนักรู้และเป็นโยคีอย่างแท้จริงได้สักทีทีนี้โยคีที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ใส่ชุดยูนิฟอร์มมีเสื้อใส่มีชุดใส่คลุมผ้าเซนไม่ใช่นะครับผมโยคีในที่นี้หรือโยคีนีเนี่ยมันเป็นการเรียกตระหนักรู้ของจิตนะครับมันหมายถึงกล่าวของผู้หมายถึงจิตนั่นเองภาษาทิเบตเรียกโยคีหรือโยคีนีว่าหรือเขาเรียกว่าอะไรนาโจปะใช่ไหมครับนาโจเนี่ยมันมีความหมายรวมกันทั้งหมด2 คำด้วยกันนาโจปะนาโจแปลว่าผู้ที่นาโจแปลว่าจิตเดิมแท้ธรรมชาติเดิมแท้แล้วพอเป็นใส่ปะเนี่ยมันแปลว่าผู้ที่แสดงว่าความหมายจริงๆแปลว่าอะไรผู้ที่ตระหนักรู้ซึ่งจิตเดิมแท้อย่างคำว่าโพธิสัตวาก็เหมือนกันคำว่าโพธิสัตว์เนี่ยโพธิครับผมสัตวะคือเหมือนผู้ที่ก็คือผู้ที่บรรลุในโพธินั่นเองโพธิในที่นี้ก็คือเห็นซึ่งจิตเดิมแท้อย่างที่ว่านะครับดังนั้นการที่จะเป็นโยคีหรือการที่จะเป็นนาโจปะหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ต้องฝึกปฏิบัติก็ต้องใช้งอนโรเหมือนกันทั้งสิ้นนะครับผมนะก็ต้องมีการเตรียมตัวนะครับผมการที่เราจะได้ริมรองนะครับผมนะถึงจิตเดิมแท้ได้เข้าสู่จิตเดิมแท้ได้ตระหนักรู้ในความว่างหรือลิ้มลองสัมผัสในอารมณ์เหล่านี้ได้หรือจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโฟจอยส์นะครับผมหรือ bliss ที่เราพูดกันที่ท่านคุณสังพูด bliss มันไม่ใช่เป็น sensation หรือเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกแต่มันหมายถึงสภาวะของจิตที่เกิดความปิติปราโมทย์นั่นเองทั้ง4แบบครับผมในที่นี้ก็ต้องใช้งอนโรเหมือนกันนะครับผมเรารู้อยู่แล้วว่าการฝึกในของวิชญาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นรวมกันทั้งหมดนะครับผมเพื่อที่ให้เกิดอะไรพอจิตมันเข้าสู่การตระหนักรู้นะครับผมมันจะเกิดความประภัสสรมันจะเกิดมหาสุขแล้วมันก็จะเกิดการจิตไม่แบ่งแยกไม่มีคอนเซ็ปต์แบ่งแยกละการที่จะไปถึงจุดนั้นได้จนกระทั่งกลายเป็นว่าว่างพ้นจากข้อจำกัดและสิ่งกีดขวางสิ่งรัดทั้งปวงเนี่ยจนกระทั่งกลายเป็นโยคีหรือโยคีนีได้เนี่ยก็ต้องใช้อะไรงอนโรฉะนั้นงอนโรสำคัญมากนะครับผมอยากให้ทุกท่านคอยพิจารณาและคิดอยู่เสมอว่างอนโรนั้นมีไว้เพื่ออะไรสำคัญขนาดไหนถึงแม้มันจะทำได้ยากแต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับผมนะครับ So then come to the NGONDRO practice, the preparation practice. It has the 4 major NGONDRO.
and then the 5 excellent our tradition, and from the other lineage, from Nyingma, Gelugpa, Saya, every tradition, the Tibetan Buddhists I'm talking now, everyone have to do the NGONDRO practice, preparation practice. So it is a long journey, right? It takes lots of time. Myself, I did 3 times. The first on Nyingma, and then 2 times Kagyu tradition, full tradition lineage, full system. It takes long time. It can do continue, of course, lifelong, if somebody wants. It is the key practice. It is the foundation of the practice, as I said. That's why it's called NGONDRO, the preparation. It is very profound. Some people can be a realization of emptiness, realization of selflessness during the NGONDRO practice. Understand? So Lord Jigten Sumgong, the founder of the Drupon KUNSANG lineage, say, the most profound is not the emptiness. The most profound is not the Mahamudra. The most profound is not the Dzogchen. The most profound is the NGONDRO. Right? So he said, many people which think about not profound, for me this is very profound. This is the profound and precious and deep down practice. Jigten Sumgong, the Drupon KUNSANG founder, the reincarnation of Nagarjuna, the second Buddha on the world. He was the manifestation of the Buddha himself and reincarnation of Nagarjuna, who revealed the Buddha Dharma completely pure and put it very easy way, compelled in the 5 paths of the Dharmas. So he said that, understand? So we are follow step of their such masters. We do NGONDRO lots. So now through the, already the Drupon tradition and the Kagyu, especially our Drupon KUNSANG lineage. Here the Drupon Dharmakirti, who was the 23rd of the throne holder, the manifestation or reincarnation of Saraha, the Yogi Saraha, many of you know, right? Mahasita Saha Saraha. So who take rebirth in Tibet, named as Dharmakirti. So I already know, I think, the future people will have problem to do such NGONDROs. So he has 3 systems. He did it 3 NGONDRO systems. The first one is full NGONDRO, of course. Everyone need to do the 100,000 prostration and refuge prayers to purifying your body negative actions. Mainly focus on the body, physical negative and physical kind of like obscurations. And second is the Vajrasattva mantra, reciting the Vajrasattva mantra, meditating, visualizing the 100,000 times of the Vajrasattva mantra, quite long, and not that easy with the sadhana together. Understand? Mainly the purifying the mental obscuration, the karmic, which is created by the mind. Mind to purifying Vajrasattva mantra, Vajrasattva practice, second NGONDRO. Third is to accumulate merits. You need the merits. Without merits, you cannot build anything. So now in here still, I don't know, but here too, it maybe many Asian countries practice with the wealthy deities, right? Like Zambala, Ganesh, and all, etc., etc. But if you have no merits, they cannot help you. It's just like yesterday I talked, it's like ring and hook. You need merit. Your merit is like ring. So their support is like hook, then it can hook. So if you have no merits, it does not work. So that's why accumulating the merits. Third NGONDRO is the mandala offering. Mandala offering with a different way, the 37 point, point of the mandala, and there's 7 of that. So mandala offering with the recitation and offering mandala. It takes long time.
100,000 to finish. Pretty much a lot of work, yes. But once you use it, you will love it. Once you use it, you want to do that every day. It's like become habitualized, understand? So this is the third NGONDRO. The fourth is the very important. The fourth is the Lama Guru Yoga, Lama blessing. As we said, you need the blessing. You need the blessing from the Lama to prepare everything, understand? So it is the Dharmakirti put it like this. The first, the NGONDRO preparation, the prostration and refuge is like having the land, you understand, and building house. The second, when you finish your house, what you're going to do is you will clean it. It's the Vajrasattva practice. It's like cleaning. When your house finish and you're cleaning it, cleaning is finished, what you do is you will buy the furniture, right? You will decorate it. You will not stay empty house. So you will make it nicely. So that is the mandala offering. Once everything is ready, you might invite some guests, make the party, right? So that is the Lama. You invite the Guru, Lama, Guru Yoga. So completely building house system, completely building the foundation of the practice. So we do each one 100,000 times. Pretty much long. So for this reason, Dharmakirti gave the second chance, second choice. Each can do the 70,000, understand? 70,000 was prostration, 30,000 less. Prostration and refuge, 70,000 Vajrasattva mantra, 70,000 mandala, 70,000 Guru Yoga, so it's okay. So many of people do that before, but then the last give only one choice, is the 30,000. Remember? So our Thai, some yogis doing the 30,000 practice. 15 is too less, so 30,000 at least, in order to touch the higher tantra, narrow yoga, mahamotra, understand? Follow the tradition step, at least that you do something. So that's why the last choice is the 30,000 prostration with a refuge, Vajrasattva mantra, mandala offering, and Guru Yoga practice. Understand? So even that this become, he make the practice shorter, the mandala is not long mantra. Vajrasattva mantra should be the long one. Short one is too short. Om Vajrasattva Home is too short. So mandala even shorter, short mandala. Guru Yoga very short. Only mantra can do that too. Understand? So he gave the 30,000. Nyingma has similar. So now this is the term of the degeneration term. Not only excusing that you really don't have time, I think. Some people have time but later excusing, say, I don't have time because you don't do long one, right? But not like that way. You really have not time. I want to do NGONDRO. So the last choice he gave very nicely. But the benefit is same. It doesn't mean you have less benefit than the longer one, understand? Because it's your situation. Accordingly, the practitioner's situation. Accordingly, practitioner's circumstance, understand? So he gave that. So last one, 30,000. So here, my students, Thai yogis, we did it last year. So some are doing some may be finished, some on the way. So 30,000 each one can do would be very, it's a quite good way to do, understand? So this is the Dharmakirti, Digong Dharmakirti. He is so kind. Because all the lamas from Tibet traditional will never allow that. But he was already thinking something will not, people cannot do that way. So this is what we can do, and it's very important, wanted to do. Do happily, joyfully. Dharma should make happy, not hippie, understand? But happy. That is the Buddha wish. That is the Buddha really wish. Understand? Om ye dharma hetum parva hetum tekin tatagata heyawatata tekin sayon neron evam bhati mahashamana soha, this mantra.
everybody, my Sharmanai, should need to be happy, open-minded. Understand? Otherwise, cannot do Dharma. Joyfully practice. So people sometimes say, I need to do NGONDRO because Lama said, because this tradition, not like that. I want to do. I love to do. Happily do. Willingly to do. Understand? If it's forced by, it has no much meaning. Even force yourself is not good. So you have to be happy. The Tsongkhang Kela Trovai, Shantideva said, every single thing you do happily, joyfully, gratefully, understand? Proudly. So then it's become the real practice. Otherwise, I need to do. You don't need to do. Who said you have to do? I must to do. You don't must. But I want to do is different. I would like to do it different, understand? So that's why NGONDRO comes like this. โอเคถ้าเกิดทีนี้เราเข้าสู่NGONDROนะครับผมNGONDROในสายเรามีจริงๆNGONDROมีทุกสายนะฮะท่านคุณสังบอกไม่ว่าจะเป็นนิงมะกาจูหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมีทุกสายนะNGONDROมีทุกสายในNGONDROสายเราก็จะมีแบ่งเป็นแมน4 point แล้วก็มี5 excellence อันนี้ก็จะเป็นส่วนของNGONDROสายเราก็จะมีการแบ่งนะครับผมซึ่งNGONDROสายอื่นก็มีนะครับผมท่านคุณสังเองท่านคุณสังท่านก็ทำNGONDROเหมือนกันไม่ใช่ไม่เคยทำท่านก็ทำนะครับผมแล้วNGONDROของท่านเริ่มตอนแรกนี่ท่านบอกท่านเข้าใจนะครับผมว่าNGONDROเป็นเขาเรียกว่า long journey มันเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลานานในการทำมันเป็นบางคนที่ทำเป็นแบบทั้งชีวิตก็มีนะครับผม life long ก็มีนะครับผมท่านคุณสังทำNGONDROไหมทำนะครับผมแล้วก็จบไปแล้ว3 ยกนะครับผมยกแรกเป็นนิงนะนะครับผมนิงนะเป็นของลองเชนิงอีก2 ยกเป็นของกาจูนะครับผมนะสายเรานั่นแหละนะครับผมทีนี้NGONDROเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่โปรไฟล์มากๆในบรรดาธรรมทั้งหมดละท่านจิตเทนซุมกรนะครับผมท่านก็รัตนศรีหรือเขาเรียกว่าปัทมจารย์ในสายเราผู้ก่อตั้งนิกายนะครับผมก็ได้เคยกล่าวไว้ในกงจิตนะครับว่าท่านไม่เห็นแลทำสิ่งใดที่สำคัญและมีความหมายมากเท่ากับNGONDROนะครับผมแม้แต่มหามุทราหรือซอกเชนก็ยังไม่โปรไฟล์เท่ากับNGONDROนั้นโปรไฟล์ว่าที่ว่าโปรไฟล์คือNGONDROเนี่ยครับNGONDROท่านบอกว่าการปฏิบัติNGONDROเนี่ยบางคนบรรลุตระหนักเห็นความว่าบรรลุเลยก็มีนะครับการทำNGONDROธรรมดาก็สามารถทำให้บรรลุได้นะฉะนั้นอย่ามองข้ามNGONDROนะครับNGONDROเป็นที่สำคัญโปรไฟล์มากๆนะครับเรารู้อยู่แล้วNGONDROเนี่ยในสายเราเนี่ยคือเป็นอะไรที่พิเศษเรารู้อยู่แล้วเนาะเรามี Five Fourth Part of มหามุทรานะครับผมNGONDROจะอยู่ในส่วนนั้นนะครับผมนะท่านจิตเทนซุมกรท่านเป็นใครนะครับผมท่านจิตเทนซุมกรเนี่ยเป็นพระนาคราชุนกับชาติบักเกิดเห็นไหมฮะแล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าพระนาคราชุนเนี่ยมีปัญญาสมัยก่อนเทียบคนสมัยโบราณเขายกย่องพระนาคราชุนว่าพระองค์เป็นปราชญ์ผู้มีปัญญาเทียบเท่าประดุจพระพุทธเจ้าองค์ที่2นะครับผมนะท่านจิตเทนคือร่างอวตารร่างอวตารของท่านนาคราชุนได้รวบรวมคำสอนเอาไว้และการปฏิบัติเป็นเซตเป็นเซอร์เคิลครบเป็นเรียกว่า Five Fourth Part of มหามุทราครับผมอันนี้เรารู้อยู่แล้วท่านเป็นผู้รจนาขึ้นมาแล้วก็เอามารวบรวมนะครับทีนี้ Five Fourth Part of มหามุทราเนี่ยเราล่นมาถึงในยุคของท่านติกรุงธรรมกิรติท่านติกรุงธรรมกิรติเนี่ยคือใครก็คือ Holiness ในสายเรานั่นแหละครับผมเป็นร่างอวตารของสารหานะครับผมเป็นมหาสิทธาสารหาอวตารนั่นเองท่านติกรุงธรรมกิรติเนี่ยได้รจนาเหมือนจะรู้แจ้งล่วงหน้าในเรื่องของNGONDROนะก็เลยได้ทำซิสเต็มNGONDROไว้ถึง3แบบแต่ก่อนที่จะไปถึงว่าท่านทำซิสเต็มแบบไหนไว้บ้างให้เข้าใจระบบของNGONDROก่อนนะครับผมในสายเราท่านติกรุงธรรมกิรติท่านเขียนเอาไว้อย่างนี้ครับNGONDROแบ่งเป็นทั้งหมด4เนี่ยคือเรื่องของการชำระร่างกายนะก็คือเกิดจากการกราบนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการ purify ร่างกายนะครับอันที่2เนี่ยคือในช่วงของวัชรศัพท์นะครับการทำวัชรศัพท์ด้วยสถานะเล่มเต็มนะครับอันนี้คือการ purify ปัญหาจิตที่เรามีปัญหาอยู่แล้วก็กรรมทั้งปวงนั่นเองบาปกรรมทั้งหลายนะครับผมอันที่3เป็นช่วงของการสะสมบุญกุศลหรือการถวายมัณฑลาการถวายมัณฑลาสำคัญนะครับผมเพราะว่าจะสร้างเพิ่มพูนกุศลนะครับผมให้มากขึ้นเราเนี่ยเราปฏิบัติอะไรกัน
เราจะเป็นจำบาลาวสุทธาราพระองค์คณาปฏิหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ค่อยเห็นผลเพราะอะไรเพราะเราไม่มีบุญนะฮะจะทำอะไรทุกอย่างก็ต้องใช้บุญกุศลเป็นหลักคุณซังก็พูดเอาไว้เมื่อวานก่อนนะครับผมบอกว่าบุญกุศลเนี่ยก็เหมือนกับห่วงนะครับผมแล้วก็ยี่ดำผู้ประทานความร่ำรวยเหล่านั้นก็เหมือนกับตะขอมันต้องมีห่วงตะขออย่างเดียวมันเกี่ยวอะไรไม่ได้นะผมมันต้องมีบ่วงด้วยเราต้องเป็นบ่วงนะครับผมสร้างบุญกุศลให้เป็นบ่วงเพื่อให้ยี่ดำเหล่านั้นเกี่ยวได้มันถึงจะเวิร์กนะครับผมนะนี่การถวายมณฑลเนี่ยในtraditionเดิมเนี่ยเขาจะถวายเนาะหรือ7 จุดแล้วแต่นะครับผมนะก็จะมีบทสั้นบทยาวนะครับผมอันนี้ทำพร้อมกับมนต์แล้วก็พร้อมกับถากมณฑลไปด้วยซึ่งสมัยก่อนทำ100,000นะครับผมนะวัชรศาสตร์ก็100,000กราบก็100,000ใช่ไหมอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วท่านบอกว่าโอ้ฟังแล้วมันดูเยอะแต่ถ้าใครได้เริ่มทำมันจะติดจนทำจนเป็นติดนิสัยเดียวมันชอบเองนะครับอันสุดท้ายคือคุรุนะครับผมนะก็คือการทำคุรุโยคะนั่นเองนะครับผมคุรุโยคะเนี่ยคือการรับพรนะครับผมจากคุรุเพื่อให้ท่านเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรานะครับในการที่จะไปปฏิบัติต่อไปเป็นสร้างบาดฐานด้วยพรของพระองค์นั่นเองอันที่องค์ธรรมกิรติเปรียบมนโตรนะครับทั้ง4แบบเป็นอย่างนี้ฮะให้เข้าใจง่ายๆเป็นประดุจการสร้างบ้านนะครับมนโดอันที่1นะครับผมก็คือมนโดที่กราบการกราบเนี่ยคือเหมือนกับการซื้อที่ดินนะครับสร้างบ้านนะไปซื้อที่ดินแล้วก็ก่อร่างสร้างตึกขึ้นมาลงเสานี่คือการกราบพอเรากราบเสร็จปุ๊บมีบ้านแล้วต้องทำไงก็ต้องทำความสะอาดถูกไหมฮะเพราะว่าบ้านมันมีปูนมันมีฝุ่นมันมีอะไรเหลืออยู่ก็ต้องทำความสะอาดเอาขยะไปทิ้งนะครับผมนั่นก็คือวัชรศัพท์นั่นเองการชำระด้วยมนต์ของวัชรศัพท์ก็เหมือนกับการล้างบ้านนะครับทำความสะอาดบ้านยกใหญ่หลังจากนั้นบ้านมันสะอาดละมันก็ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ถูกไหมเตียงมีที่นั่งมีโซฟานะต้องมีเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านฉะนั้นการที่จะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเนี่ยก็เปรียบเหมือนการถวายมณฑลนั่นเองนะครับนี่คือการซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านพอมีเฟอร์นิเจอร์แล้วมีอะไรแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นบ้านใหม่นะเราก็จะเชิญแขกมาที่บ้านนะมาฉลองมาจัดปาร์ตี้ที่บ้านการเชิญแขกมาฉลองเขาก็เหมือนกับการทำคุรุโยคะก็คือการเชิญคุรุเหมือนบ้านเราสมัยโบราณคืออะไรขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมเชิญพระมาสวดมนต์ที่บ้านนั่นเองเราก็เชิญคุรุมาที่บ้านเพื่อปัดจับพรก็ทำแสนเดียวกันทุกอย่างใน4 อย่างทีนี้ท่านดิกุงคมกิรติรู้สึกว่าเหมือนจะมีญาณทัศนะรู้ล่วงหน้าว่าไม่น่าจะรอดท่านก็เลยสร้างอีกซิสเต็มทั้งหมดมา3 แบบที่1คือแบบออเทนติกคือ100,004 อย่างแบบที่2คือ70,000นะหายไปแล้ว30,000เหลือแค่70,000ละ4 อย่างนะครับผมอันเนี้ยสมัยก่อนคนทำเยอะนะครับผมเพราะว่าเขายังพอมีเวลาและไอแบบสั้นสุดเนี่ยคือแค่30,000นะครับผมอันนี้คือแบบสั้นสุดแล้วนะซึ่งเรารู้อยู่อันนี้คือแบบสั้นสุดแล้วเรารู้แล้วนี่ไทยสังฆะทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ในเฉพาะยิ่งคนที่เรียนคอร์สมอนโดคอร์สที่1 ปีก่อนน่าจะประมาณน่าจะเกินแล้วล่ะน่าจะเป็นเกือบจะ2 ปีแล้วนะเกือบจะ2 ปีแล้วเราทำมอนโดในช่วงของที่เป็น30,000กันใช่ไหมครับนี่ก็คือ30,000ทุกอันซึ่งอันนี้เป็นแบบสั้นสุดแล้วเหมือนท่านติคุงทำเมื่อกี้จะมียานทัศนะรู้ล่วงหน้าว่าอนาคตน่าจะเป็นอะไรที่ทำได้ยากก็เลยทำเอาไว้ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคกาลียุคนะครับผมยุคมืดยุคเสื่อมนะครับผมนะเราไม่ค่อยมีเวลาใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมฉะนั้นเราจะมาอ้างไม่ได้แล้วเพราะเหลือแค่30,000ถือว่าน้อยมากแล้วนะครับผมนะอันนี้คือ last chance last chance สำหรับทุกท่านเป็นเหมือนกับตั๋วใบสุดท้ายในการทำงานโด last choice นะ last choice นะครับ last choice พูดถึง last choice นะครับผมหมายถึงเป็นตัวเลือกสุดท้ายในการทำมอนโดละทีนี้เนี่ยมอนโดเนี่ยที่ท่านพูดเอาไว้นะครับผมแบ่งเป็นเหลือแค่30,000เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพระผู้ใหญ่โบราณสมัยก่อนลามะคนแก่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ค่อยอนุญาตนะครับถ้าเขาได้ยินเนี่ยคือเขาจะแบบเซโนอย่างเดียวโอ้ไม่เอาแบบนี้มันไม่ tradition เนาะมันต้องทำ100,000นะครับผมแต่ตอนนี้มันยุคมันเปลี่ยนละ30,000ก็ถือว่าอย่างน้อยคือ at least นะครับผมเพื่อที่จะไปแตะตันตระขั้นสูงหรือ higher ตันตระนะครับผมนะคือ30,000เนี่ยคือแบบเป็นแบบอันนี้ละนะเพื่อจะเราไปต่อตันตระขั้นสูงก็จะเป็นโยคะ6ของนโรปาหรือจะเป็นมหาพุทธาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะถือว่าเป็นแบบ basic requirement นะครับผมนะทีนี้เนี่ยทำพวกเนี้ย
มันไม่ใช่ว่าทำเราต้องกดดันตัวเองนะครับผมแต่ต้องทำด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำมีความสุขที่จะทำนะครับผมไม่ใช่แบบว่าฟอร์สตัวเองว่าจะต้องทำแบบเนี่ยลามะสั่งให้ทำนะไม่ทำอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นอยากให้ทำด้วยความตระหนักรู้ว่าเรามีความประสงค์มีความต้องการที่จะทำจริงๆนะครับผมทำแบบสนุกทำแบบมีความหมายทำแบบมีความสุขที่จะทำว่างั้นเถอะทางสังก็บอกว่าเข้าใจได้ว่าบางคนตอนนี้ในสังฆะไทยมีตัวอย่างเรียบร้อยแล้วบางคนก็อาจจะจบมอนโดแล้วก็ได้นะบางคนอาจจะยังไม่จบแต่พวกเราก็ยังอยู่ในหนทางนะเราบางคนอาจจะจบเป็นบางส่วนนะครับผมอย่างบางคนอาจจะจบแบบท่อนวัชรศัพท์ไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าเราก็ทำมาถูกต้องแล้วล่ะก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ว่าทำอะไรก็ให้ทำด้วยความสุขผู้ได้องค์ทรงตรัสเอาไว้เหมือนกันนะครับผมว่าก็อยากให้ทำด้วยความที่ไม่ได้ต้องการที่จะฟอร์สนะครับผมแต่ทำเพราะว่าจอยฟูลทำแฮปปี้ทำแล้วรู้สึกแฮปปี้นะครับผมทุกคนระลึกไว้อย่างนี้ครับ So still, when he has that the text, the sadhana, the text what you use, it's the called like kind of like crystal mala of the preliminary text, Shakatingwa. Still not very short, you know. So many years going on. So last few years ago, the German students asked our Holiness, Drupon Holiness, need short text. Dharmakirti wrote and make short ngondro, but his text is too long. It takes me hour only to read the text, understand, to go through the text. So we cannot do that again. So they asked Holiness, my root Lama, His Holiness Drupon KUNSANG, which is the representative of the Lord Jigten Somgong. Lord Jigten Somgong now statue, but if you want to meet the real Lord Jigten Somgong, is His Holiness. Is the physically, mentally is the representative of the Lord Jigten Somgong, understand? So Renashiri. So they asked him again, and then one occasionally that Holiness told me, make one short text for them. He told me. So I'm not able to do that. I was afraid to make it. So I said, I cannot make it. I'm not the level to make new text for the students, understand? Because even Lama said, but you have to be very careful because it is not job. It is serious. You have to be a serious Dharma practitioner. So I didn't do it. So second year come, Holiness asked me, do we have one of short text? I said, no, I didn't do it. So, and then again they asked 2013, I think. So they asked again 2018. So they asked again Holiness, we need really short text. Because even some Europeans do the three-year retreat. But after finish, you daily practice, the long text is for them too long. So then Holiness wrote that this short text. We have very short one. Understand? Ngondro text here we have. Very short, very easy. So he very kindly, with a great compassion, with a great love, that he make very short sadhana. So now you have very short. That's with a good karma, right? We did the long one. We did all long texts. Until now we don't have that. So he created a short, profound, very consist text. Understand? So Holiness made that. So these Ngondro texts we should do everybody if it's possible. Why I'm saying that? And my our retreat teacher, when we had to retreat time teacher, Yogi Masida, with a very long hair, he was more than 12 years stay in mountain alone, meditate. So that Rinpoche, the Masida, whoever come to him, many students come to him, see him, right? So they tell, oh Rinpoche, I did Yamantaka Drupchen retreat, I did Chakasambara, I did Vajrayogini, I did that. He used to say, like that, you know. He don't not in his eye not open, he always say, really.
When somebody come, Rinpoche, I finished my ngondro. Oh, very good. Really. He used to say that. You see how he cherished ngondro. Many people come, say, I finished Chakar Sambara, I finished Wajar Warahi, I did Yamantaka Trupchin. Rinpoche, not even he opened his eye. He used to say, like that. Really. But once say, I finished my prostration, he make like this. He said, oh, very good. You see how he loved the ngondro cherish. So we can do that way. We have to think how important it is. Understand? So everyone try. Start. Some of already start, right? Start to do, because many of you are young. Do it. It will change lots. It is also good health. Physically healthy, very good. Sajja Pandita, the Sajja master said, there is no better yoga than prostration. Prostration is the best yoga actually. You know, you learn many yoga, hatha yoga, this yoga, that yoga, you learn, you go to Rishikesh, you go to Hardona, I don't know, you go to learn this yoga and then you sing, oh, very, very nice. For what? The real yoga, the greatest yoga is the prostration. It keeps balance. Me too. I do lots of Tsalung, lots of true core, yoga, Tibetan yoga, because it's my interest and my work, right? I'm quite specialized to the Tibetan Tsalung yoga system. But the main trend for the healthy and balanced energy is the prostration, best, really. It balances your chakras, channels, wind. It touched everything. So such a created, you know, Tibetan people thinking, who did that? Because during Buddha time, not really that, because Indians, they do like this and namaskar, namaskar like that. And Thai people, I saw you kneel down, something like this. Vietnam people like this. Who did it, this full prostration? Who created that? Remember? It has created Yogi Marpa. When he go to India, when he met the Naropa, he saw the Marpa students coming, touch feet, namaskar like that. So he thought, I should do something else. I should not, imitate what they are doing. So he did the full prostration. Just suddenly come that. So for this reason, even in Tibet, very famous. That time, everybody think if you do the full prostration, so that time people think, oh, he might be a student from Marpa. Used to say that. Remember, on Milarepa, one time he ran from the Marpa, because Marpa was not very kind with Milarepa. One time he ran from the Milarepa and go to Lama Ngokpa. When the Lama Ngokpa start to give the Hewaja empowerment. So there was a new student come, and he did prostration. Lama Ngokpa even come through from his throne down. He said, that guy must be for the My Lama student. Understand? There's nobody do like that like My Lama does. So he said, if this is student from My Lama, bring next to me. He even respected the student from his Lama very much. He doesn't know Milarepa good or not that time. So this system come from the Yogi Marpa. Understand? So that's why we should think about this is such great yoga. If you don't like to say ngondro, say yoga. Your yoga, daily yoga. Okay? So try to do that. ทีนี้ต่อนะครับอันนี้ใน text เดิมเนี่ยเราต้องเข้าใจที่มาที่ไป text เดิมของท่านดิกงธรรมกิริก่อนมันจะมี text เดิมที่ท่านว่าทำให้สั้นแล้วเนี่ยคือกราบ30,000แล้วเนี่ยนะครับผม text เดิมชื่อว่าคริสตัลมาลาครับผมนะก็คือเขาเรียกว่ามาลาคริสตัลนะครับผมนะคือ text เป็น text มอนโดเนี่ยนะครับทีนี้อันนั้นก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับผมเล่มนั้นก็ยาวแล้วแหละก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะยาวกว่าเล่มกลางนะที่เราเคยได้กันยุคแรกโยคียุคแรกนะครับนักป่ายุคแรกจะได้เล่มกลางอันนั้นจะแต่ตัวคริสตัลมาลาถึงจะยาวกว่าเล่มนั้นอีกคือให้เห็นภาพว่ามันจะยาวขนาดไหนนะที่เคยที่ไม่เคยเห็นเท็กซ์เล่มกลางก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะยาวเพราะเท็กซ์เล่มกลางเองมานั่งอ่านให้ผ่านเฉยๆให้ผ่านเท็กซ์ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานทีนี้มันยาวงั้นอยู่แล้วเนี่ย
ก็ลูกศิษย์นะครับผมที่ฝรั่งนี่แหละนะครับก็ถาม Holiness ว่าโอ้ย Holiness ฉันขอเท็กซ์มันสั้นๆหน่อยได้ไหม Holiness เชซังนะครับท่านเชซังจับโกนเชซังนะครับผมท่านก็ไม่ได้ว่าท่านก็รับฟังไปแต่ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากตอนนั้นรู้สึกจะเป็นปี 2013มั้งครับที่มีการถามหลังจากนั้นเขาก็ถามอีกรอบหนึ่งถาม Holiness รอบหนึ่งตอนท่านมาให้เหวชระรอบแรกที่ยุโรปเนี่ยนะครับผมนะก็ถามอีกท่านเชซังเนี่ยนะครับผมผู้เปรียบประดุจนะครับผมถ้าเขาบอกว่าใครอยากจะรู้ว่าท่านจิตเทนซุมโกนตัวนี้กลายเป็นรูปปั้นไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเราจะบอกว่า living จิตเทนซุมโกนเนี่ยก็คือท่านเชซังเนาะนับได้นะครับผมว่าเป็นท่านเชซังนะครับเป็นพูดเป็นตัวแทนของท่านจิตเทนนะครับก็ท่านเชซังก็พูดกับมีโอวาทนะครับบอกให้ท่านคุณซังเขียนเท็กซ์ท่านคุณซังก็บอกแล้วว่าไม่กล้าทำเพราะว่าเท็กซ์พวกศาสนาอะไรพวกนี้มันต้องซีเรียสแล้วมันต้องคุมเข้มเยอะท่านบอกว่าท่านไม่กล้าเขียนอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ท่านก็ไม่กล้าเขียนเนาะผ่านไป2 ปีหลังจากนั้นท่านเจสันก็มาถามใหม่ว่าก็มีลูกศิษย์ท้วงติงอีกนะครับผมบอกว่าลูกศิษย์ฝรั่งนี่แหละบอกฮอลลีเนสอยากได้เท็กซ์สั้นนะครับผมวันนี้เธอทำได้ยังท่านเจสันก็หันมาหาท่านคุณจังบอกถามถามท่านคุณจังบอกลูกบอลทำได้ยังท่านคุณจังก็บอกยังไม่ได้ทำก็ยังไม่ได้ทำเท็กซ์อันนี้แหละครับผมก็เลยเป็นที่มาในปี 2018 อันนี้เป็นแบบไฟนอลละที่สังฆะที่มิราเดปะเซ็นเตอร์ที่เยอรมันนะตอนนั้นก่อนจะเกิดโควิดนะครับผมก็ถามท่านเชสังอีกทีนึงเชสังก็เลยช่วงโควิดพอดีเข้าเงียบนะครับผมท่านก็เลยถามในช่วงเข้าเงียบโควิดท่านก็เลยเข้าเงียบเก็บตัวนะครับเขียนเท็กซ์ใหม่นะครับผมรีเวิร์กเท็กซ์ใหม่จากคริสตัลมาลาเนี่ยแหละครับผมให้กลายเป็นเท็กซ์ที่กลุ่มในแบบที่เราใช้กันแบบทุกวันนี้สั้นมากๆด้วยความกรุณาและความเมตตาและความรักของฮอลลีเนสที่มีต่อเรานะครับผมท่านก็เลยเขียนเท็กซ์ตัวนี้ให้สั้นมากๆสั้นแบบสั้นจุ๋ๆเลยนะครับผมนะแต่บางคนอาจจะมีคำถามว่าแล้วสั้นอย่างนี้เบนฟิตจะเท่าเดิมไหมก็ต้องบอกเท่าเดิมจะยาวขนาดไหนจะสั้นขนาดไหนเบนฟิตเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมพวกเราเป็นผู้ที่มีบุญไม่ซ้ำที่ทำเท็กซ์สั้นนะครับผมคนท่านผู้ฟังบอกท่านผู้ฟังมีบุญน้อยกว่าพวกเรามีบุญนะทำเท็กซ์ให้สั้นกว่านะครับผมก็แล้วมณฑลสำคัญจะไหนนะครับนี่เป็นเรื่องเล่านะท่านทุกบังวิริยะดุบังนะครับผมเป็นหนึ่งในมหาสิทธาในสายเรานะครับผมนะอยู่ในเขาเข้าเงียบอยู่ในเขาหลายปีใช้ชีวิตอยู่ในเขาหลายปีมากๆนะครับผมก็มีลูกศิษย์หลายคนนะครับผมท่านเป็นผู้คุมเป็นครูคุมเข้าเงียบอยู่แล้วด้วยนะครับผมมีหลายคนเนี่ยบางทีเข้าเงียบเนี่ยมันประกาศเสร็จแล้วครบแสนหรือบางคนนี่เข้าเงียบองค์นั้นองค์นี้บางคนเข้าถึงหกแสนก็มีนะครับบางบทต้องรีควายเป็น600,000ไปหาท่านวิริยะดุบังนะก็ท่านก็บอกว่าท่านก็แค่หลับตาแล้วก็พยักหน้าเฉยๆตอบรับนะครับผมแต่อยู่ๆพอมีบางคนเนี่ยเขาบอกฉันทำงอนโดจบแล้วไปหาท่านวิริยะดุบังท่านวิริยะดุบังลืมตาแล้วยกชูนิ้วให้บอกดีมากนะฮะผมหรือบางคนบอกว่ากราบเสร็จแล้วครบแสนก็ท่านก็จะยกมือขึ้นดีใจลืมตาแล้วบอกดีมากพูดชมนะครับดังนั้นอยากจะให้เห็นความสำคัญของมอนโดนะครับผมว่าแม้แต่มหาสิทธาวิทยาดุบังที่เป็นที่รักของเรานะครับผมก็ยังชื่นชมและให้การยกย่องมอนโดขนาดนี้มอนโดเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ในกลุ่มวันนี้น่าจะมีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเยอะอายุยังน้อยนะครับผมฉะนั้นทำมอนโดนะฮะท่านคุณซังบอกว่ามอนโดเนี่ยถือว่าเป็นไม่ใช่แค่ดีต่อการปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับผมท่านสักยะบัณฑิตนะครับผมท่านเคยบอกว่าไม่มีโยคะไหนดีเท่าการกราบนะครับผมโยคะที่นี่คือโยคะทั่วไปจริงๆนะว่าจะเป็นหัตถโยคะนู่นโยคะนี่ที่เรารู้จักกันในแบบอินเดียที่เป็นการออกกำลังกายนะครับถ้าว่าไม่มีอะไรดีเท่าการกราบแล้วนะครับผมฉะนั้นคือแสดงว่ามันสำคัญมากๆนะผมมันเป็นเหมือนกับเป็นการทำฟิตเนสเลยนะครับผมนะท่านเราจะเข้าใจกันมาตลอดว่าพระไทยพระจีนอย่างเงี้ยจะกราบไม่เหมือนกันเนาะอย่างพระไทยจะกราบเบญจางคประดิษฐ์เนาะพระจีนพระมหายานก็จะกราบอีกแบบหนึ่งพระเวียดนามก็กราบอีกแบบหนึ่งแต่คุณรู้ไหมฮะว่าการกราบแบบอัสดางคประดิษฐ์ที่แบบเต็มตัวเนี่ยเริ่มที่เป็นคนคิดค้นซิสเต็มนี้ขึ้นที่อาปะเนี่ยแหละฮะเป็นคนคิดค้นเพราะว่าท่านเป็นคนเดียวเจ้าเดียวที่เป็นการแสดงเป็นยุคนั้นนะฮะผมใครกราบแบบนี้คือลูกศิษย์ท่านมันเป็นเหมือนซิกเนเจอร์มูฟนะตอนนั้น
ตอนเราพอจะอ่านประวัติท่านมิลาเรารู้แล้วว่าตอนที่ท่านมิลามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านแบบไม่ไหวแล้วอยู่กับมาปะไม่ได้เนอะวิ่งไปหาท่านโงกปะเนอะตอนนั้นท่านโงกปะกำลังให้เหวชรตันตระท่านมิลาเลยปะไปหาท่านโงกปะพอดีไปรับเหวชรตันตระไปถึงปุ๊บอยู่ข้างโทนก็กราบนะกราบท่านโงกปะที่อยู่บนโทนกราบแบบเนี้ยแหละกราบอัสดางคประดิษฐ์พอท่านโงกปะเห็นว่าท่านมิลาเนี่ยขนาดไม่รู้จักด้วยซ้ำนะเห็นว่ากราบแบบนั้นถึงต้องลุกจากโทนลงมาเพื่อที่มาพยุงตัว แล้วก็เรียกให้มานั่งใกล้ๆเพราะว่าท่านบอกว่าเนี่ยคือลูกศิษย์ของอาจารย์ฉันยังไงต้องดีแน่นอนนี่คือหนึ่งในมันเป็นซิกเนเจอร์มูฟที่บอกไปแล้วคือการกราบแบบนี้ทุกคนรู้หมดว่านี่คือลูกศิษย์ของมาป่านั่นเองนะครับท่านคุณดังก็บอกว่าเราเนี่ยเสียตังค์เยอะนะถ้าเกิดเราคิดว่าต้องไปเรียนโยคะถ้าอย่างนั้นก็ขอให้คิดใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่มุมมองใหม่มองว่างอนโรการกราบเนี่ยในงอนโรเนี่ยถือว่าเป็นโยคะแล้วกันนะเราถือว่าเราทำโยคะรายวัน จะได้รักษาสุขภาพรักษาหุ่นด้วยแล้วกันนะครับผม So now, for that reason, the short ngondro here, I will read the transmission first, the shortest one. So each everyone future can have the practice for that ngondro, which is very short. We have here, right? So our center here, there is some practicing here. So weekly practice with the Dr. Chan, Tilenla, and other yogis do. So people should do that together, learn first, and then do ngondro. At least prostration, all these things would be very good. Anyway, I will read the long first, okay? จะให้ลุงนะครับให้ลุงมอนโดตอนนี้เรามีในเซ็นเตอร์อยู่แล้วนะครับผมทางสังฆามีการปฏิบัติประจำอาทิตย์อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นแทมนะฮะพี่เต้ยนะฮะก็ทำกันประจำอยู่แล้วนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านนะมีโอกาสก็ได้เรียนก่อนแล้วก็มาทำร่วมกันนะครับผมจะดีมากๆเลยเดี๋ยวรับลุงครับ ngande nyane nyingbo shindu dewa choso kyabsem ne sangye chodan so ke chonam la chancho padu dani kyabsen che take che so jewe zonam drola ben jere sangye dro para cho che le somon tanga junga tanga chenga ne om a i o re re le le e o ang a ka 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 nga sa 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 nya ta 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 da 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 na ba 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 ma yara lava shaka sa chang so wa om ye dara ma ye dun bar ba ba ye dun tegen da da ga da he ya wa da da tegen cha yo ne ro evam ba de ma sharma na ye so wa om ben jar sa to samaya ma nu pa la ya ben jar sa to tin no wa ti dan ni ja men ba wa so do ka ye men ba wa so bo ka ye men ba wa anu ra do sa wa sen de mer ba ya za sarva karma sun za me tam che yang ko ru ha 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 ho ba ga ben sarva ta tang ga dan ben tar ma men ban zan ben zan ba wa ma samai Sado Mashe Pemana Tijore Hong Om A Hong Oma Hong Oma Benzara Hong Om Benza Gendare Am Jiten Bezo Whatsaba Met Menjua Malan Joseva Gomentungan Jura Namja Sanje Zeba Mela Jaza Lo Omanamo Bangava de Parimenda Pune Ayana Subetan Zoranzoya Tadangadaya Arahat Sanya Sam Budaya Teadam Pune Pune Ma Pune Abarimenda Pune Abarimenda Pune Jana Sambar Vajade Om Sarasam Gare Parishu de Samangate Soba and Bishu de Mahanaya Pare Ure Soa Om Amaran Chimenta So Kevandi Nyurta Tepa Mengontro June and Rovachi Kamalu Diazala Coparcho Tomangango Ne Chunjule Danjo de Nini Pershinduka Jivatundu Tabanjurala Kate de la Pemba Madun Chine Yanda Anjura Gala Anjura Shedanto Jachin Rovale Sesuma Meta Tonge Tin Tangandra and Revechi Chikala Tatan Sungan Revetan and Angelonda Resaram Baba Chube Jan Yuron Jondro She Tangan Javo Le Tangan Bendo Le Tujen De Javo Jurona Nunchun Tatan Ishi Chimendra Kiwa Dene Kantang Kandro Yang Lene Druma Jinin De Chezo Changa Chemili Yang Ru Korabe Tunga De Samna Ningen Lunga Traga Bota Tomo Mayin Beng Ondro Ne Jamdro Ne Javandro Tsoa Shingen Tanga Dunga Singte Ben Dungara Benda Ninda Lama Ne Sangye Kundu Tochi Changange Tsolo Namge Toga Chen Chanye Do Chen Zin Jawa Se Che To Se Yung So Kor
Jam zhuo zhang zhuo ne sang jie zhuo zuo ye dama zhuo zong jie jiab zhuo nama la dao zuo zhuo wa gong si ba jie zi si ban jik zuo nyam nga le jia wa jie le chang zhuo ma do ba de jia wa sun jie do se me ne rang ge zhuo bian de hong ga ra ye ge rang ge zhuo wo bei ding hong ga ra ye ge le za bie la ma do jie sen ba ga ra do de le jiang an gong mo long go jing be zu tu ge nga le du jie jing bian Om Baja Sato Samaya Man Balaya Veja Sato Tenava Tetane Membawa Soto Kaya Membawa Sopo Kaya Membawa Anurata Membawa Sawa Sindi Membaya Sawa Kama Sunda Mezida Shirian Kurung Ha Ha Ho Bangavin Sarata Tankata Menzan Mamen Manzan Menzan Bawa Mahasamai Sato Om Benzara Sato Hong Gewandi Yududa Doshi Samban Rojune Androva Chikyambalu Diya Sala Kopara Sho Mendala Nindunkara Menda Ninding Lama Ne Sanje Kundu Torje Change Zo Namge Dowa Chen Chanye Do Jen Kyawa Se Che To Tse Yung So Karo Sa She Po Jo Jo She Mendo Tra Ram Ning Shin Yin De Jamba De Sanje Chen Da Mek Te Po Wa Yin Do Kun Nam Da Shin De Cho para cho ye dama de jo ne ra nye de je ko lo tong ba ne ngo sang sha la che ga cha nye do tin sen sha yong che ga che ye ye du zen che je ding na la ra shen me ba ko ro yo om she ren ban za he ru ga hong hong ben ra ke ne za la sam ba ra so wa om shi ha hong be om ben zan be ro za ne hong be om sa ran bo dan ra ke ne ben za hon na ne hong be om ra ke ne hong be la me hong be ken da Rubene Hong Be De Joge Yigatame Ngachang Bomo Chuda Wa Lame Nenjuro Ne Lama Chukune Zabe Lama Chumde Tenbe Da Dusuma Sanje Changchu Senpa Tanga Jibe Zoje Kala Chenran Sing Che Ben Da Rube Nambara Chuka Changso Ne Om Mani Muni Maha Muna Ye So Wa Sing Che Lama Lungu Ne Sing Che Ben Ma Nyinde Ten Ten Do Yishe Nurubo Lama Tama Be Ko Nambara Nang Tse Osa Rambarabia Metra Tingzi Kunsalang Kunsa Sanga Jo Da Zeng Zenga Nyingbo Chuane Om Ahum Benza Guru Benzara Dikar Nachiri Nakama Mama Sinde Palango Lama Chukune Randu Singandre Bendaninde Tengazabe Lam Retro Tarache Chang Kuntongo Sanga Shaje Doro Tende Jube Lama Namatanga Tabache Transo Ne Dorje Chang Tele Narotanga Mamento Sapati Chitengo Kare Tunde Zabe Lamesha Zaki Lama Idan Chunga Sovan Devaso Tagyo Chinje Lo Xie so lama ngo nyi gu ne che ru gong zo lama gu song bo nang se me tong tama lama rang za ta lama rang se me sang ye ye re me ngo nyi gu ra wa cha ra ju ru che chang so ne nam mo nang se nang da ge lama la nang se che yin so cho pa mo kang so yong ru so so de kwa dong ru so jin ye lo Cha Kya Chenpo Ne Long Ne Lu Ne Zhang Po Chen Nang Kong Lo La Xie Wa Long Ge Da La Zhen Nang Ne Ma Chou Gong Be Rang Xie Long Ma La Xiao Zhe Wa Zhen Me Nyam Che Me Ba La Xiu No Da Dang Kon Ten Tam Che Jie Dun Sa Le Yu Ge Wa Dang De Ni Ye Ge Wa Man Ju Ru Sim Chen Kong La Me Chang Chou Sa La Ko Ba La Xiao Che Wa Lian Den Chen Jie Lo Man Ge for part of มหาพุทธานะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเป็นเทคสั้นนะครับผมที่ได้กันครบละในสายเราก็ปฏิบัติกันอยู่แล้ว include อะไรบ้างนะครับผมมีทั้ง common control uncommon control แล้วก็ตัวมหาพุทธาทั้ง5ต่อเลยนะครับผมในพาร์ทของมหาพุทธาพาร์ทที่1เนี่ยมันเป็นส่วนของ control ละนะก็จะมาแยกกระจายให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมท่านผู้ฟังได้บอกไปเมื่อกี้นะครับผมใน common control ก็คือจะเป็นส่วนของการพิจารณา4ประการด้วยกันนะครับผมเช่นความสำคัญของชีวิตมนุษย์นะครับผมว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเกิดได้ยากนะครับผมแล้วก็ความไม่เที่ยงเป็นอันดับที่2อันที่3คือเรื่องของเหตุและปัจจัยกรรมนั่นเองและอันสุดท้ายก็คือความทุกข์ในวัฏสงสารอันนี้ก็จะอยู่ในช่วงของcommon control เป็น control ภายนอกนะครับผมก็อยู่ใน text ตัวนี้ include เรียบร้อยแล้วนะครับผมในพาร์ทแรกนะครับผมพาร์ทที่2ของ control ก็คือ uncommon control ในนี้ก็จะมีทั้งการกราบ take refuse นะครับผมถือสาธารณะมีโซนของมีส่วนในวัชรศาสตร์ด้วยนะครับผมศาสนาแบบท่านมากนะครับผมพร้อมทั้งมีการถวายมันดารานะครับผมแล้วก็มีครูโยคะด้วยนะครับอันนี้คือส่วนของมหาพุทธาแห่งการแห่งมณฑลนะครับผมต่อไปอีก4พาร์ทที่เป็นมหาพุทธาเนี่ยก็จะมีส่วนของยี่ดำนะครับผมก็คือจักรสงวรานั่นเองเป็นยี่ดำหลักในศาสนาแล้วก็จะมีสมาธิแห่งมหาพุทธานะครับผมนะมหาพุทธาแห่งสมาธิหรือมหาพุทธาแห่งมหาพุทธานั่นแหละนะครับผมแล้วก็
มหาวุฒาแห่งคุรุนะครับผมก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับผมล่างสุดท้ายก็คือมหาวุฒาแห่งคุรุเนี่ยจะเป็นสี่ก็เป็นกายนะครับผมกายทั้งสี่นั่นเองนะครับผมสี่กายของมหาวุฒาจะมีส่วนของโซนของคุรุด้วยนะครับผมจะอยู่ในสี่กายนี้และอันสุดท้ายก็เป็นมหาวุฒาแห่งการอุทิศนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการครบทั้งจริงๆครบเบ็ดเสร็จนะครับผมการได้รับมุขปาฐานหรือลุงในครั้งนี้ก็อนุญาตให้ทุกท่านสามารถที่จะเลือกฝึกได้นะครับผมตามแต่ละจากในศาสนาเล่มนี้ที่สั้นแล้วก็โปรไฟล์ขนาดนี้นะครับผมโอเคถูกต้องครับที่ท่านคุณสังบอกเมื่อกี้นะครับคุณท่านคุณสังบอกว่าสำหรับที่จะเป็นโซนของยี่ดำ practice ถ้าจะเอาให้ครบสมบูรณ์จริงๆก็ควรที่จะได้รับอภิเษกก่อนแล้วแต่ยี่ดำแต่ละองค์นั้นมีอภิเษกเป็นของตนเองนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งจากกษัตริย์วดาก็จะมีอภิเษกเป็นของตนเองนะครับผม So for this practice, remember, many of you remember, there was a 5 minutes meditation for every morning can do. Everybody can do every morning. It takes maybe 5 to 6 minutes. So every should do that. It is the advice from the Yogamala Rebbe and daily practice. It is very special pit instruction, understand, from the Yogamala Rebbe. So this practice is so every day, early morning, if you can do, it takes 5 to 6 minutes, not long. It is very good to all this NGONDRO, the fivefold Mahamudra, everything is within it itself. But you can do that very easy. So the first thing is that when you in the morning get up, you exhale, inhale, relax your body, try to sit up a little bit, and then to first thing, the first one is the 1 minute to meditate on the meditation of compassion and loving kindness. You have to say, may all sentient beings free from suffering and its causes. Understand? You say it and you meditate. You not only just think, the word you use it. May all sentient beings, without exception, understand, free from suffering and its causes. That's very important. And you say it. May all sentient beings be happy and attain with its causes of happiness. You stay 1 minute. Understand? Meditate for that. In the beginning, you're not used. You may feel it's that much effect, but it's very important. And then, second thing, you visualize yourself, Avalokiteshvara, compassion Buddha, going, right, going. So you meditate yourself, Avalokiteshvara with the 4 arms. If you're familiar with the Tibetan Buddhist, so you visualize Tibetan Buddhist system with the 4 arms, Avalokiteshvara. Clear, you stay 1 minute to meditate, very clear, your body. You meditate for that. This is the second. First one, bodhicitta, compassion, love, right? Second, that you visualize. Third one, on top of your head, you visualize the Buddha Amitabha, red color. As is possible, the Tibetan system, visualize Buddha Amitabha. The form is Buddha Amitabha, nature is your root Lama. If you have Lama, you must have it. So if you have many, it's sometimes problem, but you should have one main Lama, right? I think so. So that's why it's very important. Nature, the mind is your root Lama. The form is our Asitaba, or say Amitabha. So that's the third one. Understand? You stay 1 minute, meditate for that. And then the Buddha Amitabha dissolve to you, melted to you, and you stay in meditate as emptiness. Just no thoughts. Don't recall, it's called, understand? And do not imagine. Don't need to imagine thinking next. Do not recall the past. Do not even think now. So Tilopa said, these three very important. No, do not recall the past. Do not imagine the future. Do not even think now. Just relax.
1 minute. Everything's okay. And then you just say this is the fourth. And the fifth one is the do short dedication. You may say Changchup Semcho. Many of you know. We read always the previous Bodhicitta, which is not increased, forever increased, which is increased, not declining like that. Understand? So you do short dedication. So these are the very important practice, big instruction for daily 5 minutes with a 5 point. Understand? First is the practice of loving kindness, compassion. Generate. You say it. You say, may all sentient beings free from suffering and its causes. May all sentient beings be happy and attain its causes of happiness. You say that. You have to say. Otherwise it doesn't work. We are so much with the samsaric things. You know, we are so much deep down samsara, honestly, really. Milarepa say, sometimes I feel it's like a shakes my body under the shaking, shivering when I see the sentient being. So deep down we are. Comes from sentient dunga the some ninglong trouble. The Milarepa said, when I look at it, I have to say, my goodness. Really, Milarepa say, I have to say long sigh. It's too much. So that's why you do that. The first one, remember? Second is that you visualize yourself form of Avalokiteshvara, the forearms. You are fully compassion, right? Your body is compassion. Your cushion is compassion. Your bed is compassion. Your house is compassion. Feel just totally compassion. You feel that. Third is top of your head, you visualize Buddha Amitabha. Amitabha, understand everybody? The form Buddha Amitabha, nature is your root lama, your lama. Avalokiteshvara, his lama, many of you know, right? His root lama is Amitabha. He is come from Amitabha, right? So you visualize your lama. Nature is your root lama, form is Buddha Amitabha. You stay that, and then Buddha melt to you, dissolve to you, and stay your mind is Buddha's mind, your mind, inseparable. So that's why do not recall. Remember these 3 words to remember. Do not recall which is past. Not trying to remember. She said like this, he said like this, and that told me like this. don't need to remember. Tilopa said that. The 6 words Tilopa, the last 3 we don't repeat today. The first 3, do not recall. Do not imagine. You know, normally we think I stand up, I go to kitchen, maybe eat something, take coffee, then my work, and then it's so many things order coming. So many thoughts, right? So in moment, leave it. Whatever happens, not a problem. So do not imagine. Not even think, now moment. What should I wear? What should I do now? And not think about, just leave it. So a little bit longer, understand? And then you dedicate. You wish all beings to become Buddha, compassion Buddha's pure land. Everybody go to the Mahasukha pure land. You think that. So this is very important practice for the whole entire that NGONDRO what we do. So my students through the internationally, I said that, not only me, all the Kagyu masters, Milarepa wish that. Final teaching of Milarepa, 100,000 songs you read lots, but what you can pick up from his teaching. You read 100,000 songs, that song, it doesn't make much sense. You need to pick up something that fit instruction that you can do daily practice. So this is the very important, Yogi Milarepa say, understand? So this is the Tibetan word, the poem or the text what Milarepa said. Repeat with me now together. After Nan will translate the rest what I said, okay? So repeat with me the five verses of the 5 minutes meditation. Understand? Yeah. So พูดตามท่านก่อนครับ
First, I will each this, okay? Yeah. Semchen, Namla, Ningje, Kom, Ranglu, Tuche, Chembo, Gom, Chibur, Zabe, Lama, Gom, Tongba, Nila, Komyung, Seng, Jogla, Ngove, Gyaye, Tho. So this is the only that. Understand? So Semchen Namla, Ningje Gom, Ranglu Tuche, Chembo, Chibur Zabe, Lama, Tongba Nila, Nyambarsha, Jogla Ngove, Gyaye Tho. Milarepa only said that finally. He said, if you do that, you become a good practitioner. So please keep that in mind. These 5 points, the 5 verses, what I said, is very important. Yes. Okay, gut. Oh, So. alles okay? Alles okay, alles wunderbar. Ich übersetze jetzt. Okay. Yeah. ทีนี้เราเมื่อกี้ที่อธิบายย้อนไปนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่ท่านให้คือลุงในบทวัชรซองนะครับผมของท่านมิราเลปะเป็นไฟนอลนะครับผมถือว่าเป็นพิกอินสตรัคชั่นของท่านมิราเลปะที่สอนนะครับเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าในบทในตัวเนี้ยที่ท่านให้ลุงเนี่ยมันมีการปฏิบัติที่ท่านคุณจังอธิบายว่าอยากจะให้เราทำเพราะนี่เป็นความต้องการของท่านมิราเลปะนะครับผมว่าจริงๆใช้เวลาไม่เกิน6 นาที5-6 นาทีทุกวันตอนเช้าได้ทำทุกวันได้ยิ่งดีนะครับผมนะตอนเช้าเลยเนี่ยทุกวันถือว่าอันนี้คือ cover 5-4 part of พระพุทธานะไปแล้วครับผมถือว่า cover ละเป็น daily ที่ทำ cover ได้นะครับผมทำอะไรบ้างนะครับผมอันดับที่1นะครับผมนะอันดับที่1ก็คือ1 นาทีแรกให้เราพิจารณาแล้วก็พูดเป็นเสียงดังออกมาอันนี้ขอให้พูดนะครับผมเป็นเสียงดังมาเลยว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งปวงนะครับผมจงมีความสุขแล้วก็บรรลุซึ่งเหตุแห่งความสุขจนพ้นจากทุกข์และเหตุแห่งความทุกข์อันนี้ให้พูดนะครับผมนะให้พูดออกมาเสียงดังนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่พูดแล้วบางทีมันไม่เข้าถึงใจบางทีเราไม่ได้ยินเองเราต้องพูดให้มันมีเสียงนะครับผมอันนี้คืออันที่1อันที่2เมื่อเราพูดเสร็จแล้วอันนี้คือเตรียมโพธิจิตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเมื่อพูดเสร็จแล้วให้ตั้งนิมิตให้ตั้งนิมิตว่าตัวเราเองนั้นเป็นพระอวโลกิเตศวร4 กรนะครับผม4 กรนะตั้งอยู่เมื่อตั้งนิมิตได้เสร็จเข้าสู่พาร์ทที่3นะครับผมนะก็คือบนหัวของพระอวโลกิเตศวรหรือตัวเราที่อยู่ในรูปของพระอวโลกิเตศวรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมมีพระอมิตภะอยู่องค์สีแดงเอาแบบทิเบตนะเอาแบบทิเบตไม่เอาแบบมหายานนะครับผมมหายานจีนไม่เอานะครับแต่เป็นแบบทิเบตก็คืออวโลกิเตศวร4 กรก็แบบทิเบตนะครับผมพระอวโลกิเตศวรเนี่ยมีมูลคุรุของท่านก็คือใครเอ่ยคือพระมิตรภะใช่ไหมฮะพระมิตรภะเนี่ยเป็นมูลคุรุฉะนั้นเมื่อมูลคุรุสถิตอยู่บนเหนือหัวเราก็ต้องคิดอย่างเดียวกันก็คือรูปกายสำเร็จรูปกายเนี่ยสำแดงในรูปของอมิตรภะก็จริงแต่ว่าเนเจอร์ของท่านคือธรรมชาติเดิมแท้ของพระมิตรภะที่อยู่บนหัวเราเนี่ยนะครับผมเป็นมูลคุรุของเราในกรณีที่เรามีมูลคุรุเนาะถ้าไม่มีก็ยึดเอาสักองค์หนึ่งนะครับผมนะถ้าเรามีคุรุหลายคนก็ยึดเอาสักองค์หนึ่งเป็นมูลคุรุแล้วกันเดี๋ยวจะวุ่นวายหลังจากนั้นเข้าสู่ส่วนที่4ครับให้สลายนิมิตดึงพระมิตรภะเนี่ยเข้าสู่ตัวเรานะครับผมสลายนิมิตเข้าไปนะครับผมแล้วก็ให้เราทำสมาธิอยู่ในความว่างนะครับผมในความว่างในที่นี้มีคีย์พอยต์3 อย่างด้วยกันอันนี้เป็นคำพูดคีย์พอยต์อยู่ในวัชรซองเหมือนกันของท่านที่โลปะครับผมบอกก็คือท่านจะมี6 ข้อมี6 ประโยคแต่นี่คือ3 ประโยคแรกก็พอก็คือ1ไม่นึกถึงอดีต2ไม่คิดอยู่ณขณะนี้ก็หมายถึงปัจจุบันนะครับผมและ3คือไม่จินตนาการก็คือหมายถึงไม่คิดถึงเรื่องที่อยู่ในอนาคตการจินตนาการหมายถึงการเพ้อฝันคิดไปถึงในอนาคตฉะนั้น3 อย่างนี้ต้องไม่ทำคือไม่คิดถึงอดีตไม่ระลึกถึงอดีต2ไม่คิดณขณะนี้3ไม่นึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่จินตนาการ3 อย่างนี้เมื่อทำได้เสร็จปุ๊บในขณะที่เราอยู่ในความว่างประมาณอย่างละ1 นาทีทั้งหมดนะครับผมค่อยเดลิเคทหรือการอุทิศเราก็อุทิศจะใช้บทชังชุบเซมก็ได้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็น่าจะได้ซึ่งรวมทั้งหมดทั้งมวลเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะประมาณ5 นาทีเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่จะพูดเสียงสวดดังพิจารณาแผ่เมตตา1 นาทีแรกนะครับผมนาทีที่2ตั้งนิมิตเป็นพระอวโลกิเตศวร
แผ่ความกรุณาเมตตาออกไปทั่วทิศนะครับผมหลังจากนั้นกลายเป็นภาพตั้งนิมิตแบบที่อันนี้คือ1 นาทีไปแล้วนะ2 นาทีแล้วนาทีที่3ตั้งนิมิตเป็นภาพมิตรภาพนะครับผมก็คือมูลคุณรู้ของเราอยู่เหนือหัวเรานะครับผมนะหลังจากนั้นเข้าสู่อีกนาทีหนึ่งก็คือสลายภาพมิตรภาพเข้าสู่ตัวเราแล้วเราก็อยู่ในอ่าสุญญตาสมาธิแป๊บหนึ่งโดยมี3 หัวข้อที่เป็นวัชรซองของท่านที่โลปะย้ำนะครับก็คือ1ไม่คิดถึงอดีตนะครับผมไม่หวยหาถึงอดีต2ไม่คิดถึงปัจจุบันและ3ไม่จินตนาการนึกถึงอนาคตนะครับผมอยู่แบบเนี้ยนะครับผมนะบางทีบางครั้งเราติดพันนึกถึงโอ้เนี่ยบางทีไอ้สมมติอย่างเงี้ยนึกถึงท่านคุณซังท่านคุณซังตื่นหรือยังเนาะกำลังเข้าครัวทำอะไรกินอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องนึกนะครับผมเวลานั้นหรือบางทีอาจจะนึกว่าตอนนี้จะใส่เสื้ออะไรดีไม่ต้องนึกนะครับผมไม่ต้องนึกช่วงนั้นให้เราปล่อยจิตให้ว่างไปเลยครับผม rest your mind นะครับผมประมาณนั้นส่วนนั้นอีก1 นาทีสุดท้ายคือการ dedicate นะครับผมคือการอุทิศนั่นเองอุทิศก็ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับผมบรรลุเข้าสู่พุทธเกษตรแห่งสุขาวดียกตัวอย่างนะครับผมในที่นี้นะนี่ก็จะเป็นส่วนที่ทำแค่วันละ5 นาทีเท่านั้นนะครับผมถือว่าเป็นการปฏิบัติที่สั้นมากๆอันท่านคุณซังบอกกับลูกศิษย์ international ของท่านนะครับผมให้ทำอย่างนี้แล้วก็ลามะหลายๆสายในลามะหลายท่านในสายเราก็พยายามที่จะบอกให้ทำแบบนี้เพราะนี่เป็นพิก instruction เป็นคำสอนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นคำสอนที่ชี้แล้วนะครับชี้ชัดมาแล้วนะครับผมกูรูมิราเรปะนะครับผมจากมหาสิทธามิราเรปะบอกว่าอันนี้คือที่สุดแล้วเราอาจจะเคยอ่าน100,000ธรรมคีตะนะครับผมหรือวัชรซองที่เราพูดถึงเนี่ยธรรมคีตาเนี่ยโดฮาทั้งหลายเนี่ยฟังมาแล้วเป็นแสนบทเรารู้มาแล้วเป็นแสนอันแต่ในความเป็นจริงบางทีเราก็อ่านก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าเอาที่พลิกออกมาเอาที่มันใช้งานได้จริงมีแต่อันนี้นะครับบทนี้แหละอันนี้คือใช้งานได้จริงทำได้จริงทุกวันนะครับผมนะแล้วท่านกูรูวิราชปาบอกว่าถ้าทำตัวเนี้ยรับรองแน่นอนว่าเราจะเป็นผู้ปฏิบัติที่ดีแน่นอนปฏิบัติเขาเรียกว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งแน่นอนครับฉะนั้นอยากให้ตั้งพิจารณาแบบนี้แล้วทำแบบนี้ทุกวันครับ So now I will read the transmission for the commentary of the fivefold Mahamudra. It's called the essence of Mahayana. Teaching Tenbi Nyingbo. So this is about the commentary of the fivefold Mahamudra. The fivefold Mahamudra, as I told before, is the essence of the teaching of Lord Buddha, the 84,000 teachings Buddha has given, and during the 42 years, right? Buddha never stopped talking. He talked day and night. So that teaching is now put into the 5 points of the practice. Remember, the first is the bodhicitta. Second is the daily practice, idam yoga. Third is the 4 kayas, guru yoga. And then the fourth is the Mahamudra, meditation of Mahamudra. Then the fifth is the dedication. So these 5 profound teaching from Lord Jigten Sumgong. Because Jigten Sumgong, I told you that that time there was no better teacher than that. He was the realized master who was respected the entire of the Tibetan Buddhist, not only the Tibet, but Indian Buddhist, everyone. And the reincarnation of Nagarjuna, I said, remember, it used to call the complete enlightened Buddha of the Lord Jigten Sumgong means the Renashiri. His name in Sanskrit is the Renashiri. So his teaching, the most important is the fivefold Mahamudra. So this on commentary text is quite long, but you will get the root text. So future for the yogis here, Thai yogis, our students, need to study that. We need to be early teachings. So now in the Germany, there is a group which calls the Dhammadhara, not Vajradhara, Dhammadhara translator groups who created teaching that. So this group teaching is Holiness Wished. It goes to 10 years, the teaching program. So my task is that the essence of Mahayana I'm giving every Monday
it's online teaching. But this moment is only German language. They everything in German. But it will cover within the 10-year whole the trial teaching of the Kajuba. After they finish, so Holiness will give them the appreciation certificate. So there will be certificate for that such things. So I'm doing the TASIC is the fight for the essence of Mahayana teachings. Understand? So this text, the root text, I'm going to read you now as transmission. It's a bit long. You meditate. It's okay. Yes, I will walk. You meditate. โอเคให้ทันเซตเฟิร์สแล้วล่ะโอเคก่อนต่อไปจะเป็นการลุง commentary นะครับผมหรืออธิบายนะครับผมในตัวของวันโดนะครับผม Five Four Path of Mahabhuta text ตัวนี้ตัว commentary ตัวนี้เรียกว่า the essence of มหายานนะครับผมคือแก่นแท้แห่งมหายานธรรมครับผมอันนี้เป็น commentary หรือเป็นอธิบายใน 84,000 พระธรรมขันธ์ของในสมัยพุทธกาลในของพระพุทธเจ้านะครับผมที่พระพุทธองค์ทรงสอนเทศนาธรรมออกมาเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยใช้เวลาถึง42 ปีนะครับผมนะรวมกันเบ็ดเสร็จออกมาแล้วกลายเป็น Five Four Path of Mahabhuta หรือ5มรรควิธีแห่งมหาพุทธานั่นเองนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผมว่า5มรรควิธีของมหาพุทธาเนี่ยท่านจุฬรัตนศรีได้ทำการเรียบเรียงนะครับผมและรจนาบทนี้ขึ้นนะครับผมได้แบ่งเป็น5พาร์ทด้วยกันเป็น1พาร์ทที่1นะครับผมมหาพุทธาแห่งโพธิจิตพาร์ทที่2มหาพุทธาแห่งยิดำพาร์ทที่3มหาพุทธาแห่งกายทั้ง4นะครับผมพาร์ทที่4มหาพุทธาแห่งมหาพุทธาหรือสมาธิแห่งมหาพุทธานั่นเองนะครับผมต่อไปพาร์ทที่5มหาพุทธาแห่งการอุทิศนะครับผม5พาร์ทนี้นะครับผมถือว่าเป็นคำสอนหลักนะครับผมของท่านจิตเทียนสุงกรรัตนศรีท่านจิตเทียนสุงกรรัตนศรีนั้นเป็นผู้ที่ได้รับความเคารพนะครับผมและได้รับความนับถืออย่างมากในยุคที่ท่านยังมีพระชนชีพอยู่ในตอนนั้นนะครับผมแมนที่ชิ่งหลักของท่านจะเป็นเรื่องของFive Four Path of Mahabhutaส่วนใหญ่นะครับท่านสอนลูกศิษย์ของท่านนะครับผมตอนนี้ในกลุ่มครับผมกลุ่มที่เยอรมันเนี่ยชื่อกลุ่มธรรมตาเรนะครับผมนะกำลังเป็นความเป็นพระประสงค์นี้ดีกว่าของ Holiness นะครับผมอยากจะให้มีการเรียนการสอนเรื่อง essence of นี่แหละตัว commentary ตัวเนี้ยที่เราจะได้รับรู้ตัวเนี้ยครับผมนะที่เวลาสอนน่าจะประมาณ10 ปีนะครับผมถือว่าเป็นคำสอนหลักของกระจูทั้งหมดเลยนะครับผมนะซึ่งท่านคุณซันแหละเป็นคนสอนอยู่ทุกวันจันทร์ตอนนี้ไม่มีภาษาอื่นนะเป็นมีแต่ภาษาเยอรมันล้วนๆนะจ๊ะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับผมก็ So last Monday I forgot because it's midnight here. The 6 p.m. in German is almost midnight here. Last time Vietnam I did it, but last time so Johannes, Lama, where are you? I'm not in German. So it's a very good teaching. เวลามันห่างกันประมาณ6 ชั่วโมงครับผมก็คือตอนที่ท่านอยู่เวียดนามก็ทำอย่างเงี้ยสอนกับคนที่ชื่อโยฮันเนสนะครับผมคนสังฆะของที่เยอรมันเนาะมันห่างกัน6 ชั่วโมงท่านอยู่ที่เวียดนามตอนนั้นพอดีประมาณเที่ยงคืนนะฮะห่างกันมา5 ถึง 6 ชั่วโมงก็ไทยก็จะเป็นประมาณแบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวรับปรุงแล้วก็ใช้เวลานิดนึงนะครับผมเพราะบทจะค่อนข้างยาวฉะนั้นต้องสมาธินะThích bó chén bó đêm bê nhìn bó xế chá bá zhōng đế yá kār kē tō mā hā yá nā nē dā xá sā nā shī dā yá nā mā bó kē tō thích bó chén bó xế chá nhìn bó xế chá bá sāng chē tā chāng chū sēn bá tam chē lā chá gā chā lō nyē mē nam dā rāng xēn tō mā chē kā nyā mā tō bā chā nam rē tsē wē dē sēm chēn kā yā bā chē tē chū jē chā rā tā pē chū lē tē chē tsō lān tō yā bē sōng rā bā chā chā lōng Do you then just have no so get no rotimen do where in champion do she dang la man tre ten be ning bo she nam da don da ma tam ba te je so la me ten do in ba ju je lap cha nam ma nya ma ten be so kom che chu ngan ji bo de don so de we chu je ten ja se men chen ka ma ra je na ma da ju me chu je Mariketin je sepe korolo tewe tangme zame nyangen dewa tawa yang tawa lama tong tsende lama tso kyeme gowe tabje ka jingen chuwa sangsingen ze tanga si yu tepe Yelo ne ban ton ten cho zaman do samdon ye ne chik poro ye ne ten yon ten pon zo ne tere tsun ru zama chang poro je chungwa tenpa ngo ya ne tsende nyingpo me ta chi was
Tanda lunde sonama la nye chiten tanchon tenda nika ve rangara me jo leke an dundro karnaga yunre tetu soso me nyawa ye taga tishin dundro me tanga la me la nama kara je janga satrama tre kong lumo jen che so tabzo che bo tonga la ta ke sen roja ba la me tenza kong jo Tabe Yamane Yamze Rinjin Dere Tikpa Sumante Trupcha Dombe Cho Lapcha Yingenbo Penyo Todo Chin Pansre Nyembo Tamba Rike Dunga Tamda Yingen La Ngenchung Sambai Lable Menda Yonten Kunje Den Nyamna Chero Cho Tongdo Wantu She Cha Tori Nyerangan Domin Zo Sangye Mena Menchung Wasawon Changchup Sen Take Semen Chen Tadun Simbal Chichi Chendo Jamdang Yingen Je Ne Dele Je Me Rinjin Chang Jo Se Ne Dang Je Ve Ju Lai Chung Wa Yin Yin Je Kun Du Yang Da Long Dong Zhou Sang Je Tom Ne Sang Be Len Ju Gui Ge Ve Sa So Yung Den Lam Dang Ju Wa Dong Ma Be Sang Je Ne Ju La Ma Ge La De De Pen Yo Nam Ga Da Yin Nam Zhou Zhou De Ge Je Nam Ju Zhi Su Mon Zhou Jia Jin Sang Je Se Dang An Jiang Cham Choro De Wa Po Xing Je Wa Ra Ju Ro De Chir Zo Sa Che Chen Be Xing Chang Sim Chen Be Bang Chu Jin Bang Dang La Dong Ba Zu Chen Me Sim Chen Dong Je Dang An Ge Wa Chu Du Chu Du Yang Wan Nyum Ha Zha Bo An Ju Ro Za Wa De Sa Ben Zheng Ge Yan La Gan Ye Che Ne Sim Chen Dang Ma La Lam Ju Che Ro Je Dang Du Wo Du Chu De La Nyam Man Che Ningro la jen do yo chaka pa pa lunga ye song nam da yen ba de ba yo cho la ma po song zo be ne da ni ke de me so zong zhe zang nam je ba ro jen zhong do ngo nam je ba yen nam je zo ba ra je jin dang a zhe zhe me de jen so ba dang a zhen zhe sam man de xia ra ba ro je den zhong dong zhe song sang sen jen jing ge je xie dang la man zhe zhe yang den zo de jen dong ye zhe me ma zhe non je ro den dang ngon zhuan zhe wo ne kun jian do ba jia kun dang yang ba ye kon den de su ma sa dang ye be ge ngo yo de zhuo de zo zo za la ba den yu ro ngo be zong ze ne de dran chi ge den de dang da ga be sa sa jun zhuo no nam zhang ye bian zhe wo zo zhong zhe gang jie ro de jen zhe dao ne jun den den la su nu de ma dang chu dang lu dang wang xie ren men ba zo gong du gong jing de me ngo zhu nie de do na ma zo men da ta man be ce ge tu mo za wa yin la song wa gang ben den zhong ne nyang gen zhuo we de che re song xie song da de xie ne nam zhu la dong ma de me dong ba 탑 저 남아다 당이 전보고 이제 너로 타달라 남게 오 님의 주변에서 렌젠데 잠전전데 가냐마렌제 텔레 강정 대저랑을 원주원 돈에 렌제 두서 저 남아도 장조 남아죠 템바사 징네 상당도 고로 아게 되니 대맹을 텔레 덴데도我主 자와 언게 자보데 상제니 동 고스만 자베 고 예레메 네스모 덴 바라죠 미메멘데 남조 상제 돈에 마제 카타란데 마제 잡다가 떨어제 민저로 담아제 나 남다 송조 차자 전보 또 또베 남만조 진베 세바 징데 동예 드제 녀모예네 데미드 jon다 콘도 남한겐조 쪽당 셰소 장주조 남한조 사당 남한조 미네 냥엔데 장주조 전조와 대지가 상제 대동즈메 바도 살와라샤 집스모 전자 인메 주고 또 동담한 셰제와 또자 남가 초당 농조 나조 등건조 메도 이些 노단제 배조 다자라 군제 상메 이제这个都就民这个满这用的前当别接见这全大经个质量论着军界没把人就搞龙我就等着说动什么军队是那么这个呢等着给我看你们着吧呢到当年的我大把年的他们这件都说这个全部等别人不写着完了当着吧写当多这件这把做 so this is the root text of the Mahayana, essence of the Mahayana. So this is the whole teaching, the path to the enlightenment. It is the Lamrim. So many of you heard Lamrim. It means the path of the stage. The path of the stage, which has the stage, means the step by step to practice. So this is the root text. The commentary is long.
So the root text have translated Gundring, right? So it's very good. It's really profound. And so tomorrow our empowerment is according to that fivefold. So tomorrow is you have the Yidam empowerment, mainly Chakra but it includes the transmission of bodhicitta and loving kindness, and it includes the 4 kayas, the Dhammakaya, Sambhogakaya, Nirmanakaya, Savavikakaya, and it includes the Mahamudra, the Shamatha meditation and Vipassana meditation. Understand? Mahamudra has two parts. The 4 yogi stage of the Mahamudra, may you heard that, which is a very important, the yogi stage of oneness point mind, the yogi state mind, which is called the elaborated yogi stage, non-elaborated yogi stage mind, and the yogi stage of mind is a single test. The yogi stage of mind is non-meditation or the Mahamudra, which means, and then it's lastly is the dedication. So it's the include all this teaching is the root text is what I read it to you now. So it's very beautiful. It also wrote by Jigte Songkhon's student. He was before Sajjaba tradition, you know. So that student, he was greatest philosopher. He was very good philosophy, very learned, like let's say doctor or professor of the philosophy. But when he heard the Jigte Songkhon teachings, he just hears the Jigte Songkhon student, Jigte Songkhon teaching like that. So he thought it's nonsense because he was philosopher. He thought I go through there, I will debate and defeat this guy because he talks nonsense, tantra, blah blah blah, all these things. So he was very philosophical in the Sakya tradition, Lamje master. So when he come there, and Jigten Songkhon was sitting on the throne giving teaching. So the master come there, he sit down and he listen. He was so touched. He was thinking, oh my goodness. All the people talking about Jigten Songkhon, it was nonsense. His teaching is so direct, so clear, so profound. He giving me all the answers questions that I have. He was so moved. After the teaching finished, he got to the Jigte Songkhon. He said, please take me your student. If you take or not, but I don't go back. I stay here. He said, really, I will not go back. So he became the Jigte Songkhon's main student. So this text he wrote for the confess, understand confessing? Because beginning he had negative thoughts, like he was thinking, Jigte Songkhon, you know, all these yoga, he didn't like that much, the yogis singing, mantra, crazy things, so he didn't like that. He was thinking, I'm going to defeat these guys through the Buddha's teaching. But when he come there, my goodness, I'm the wrong one, not that guy. And so also he said, if you take me your student or not, but I don't go back, I stay here. So Jigten Songkhon took him as teacher, student. So for this understand confessing, through purifying his before thought, he wrote the root text for the Jigten Songkhon's teaching of fivefold Mahamudra. Shedang Dorje, his name was Shedang Dorje. So now see, he wrote that text. So this is very special. Sometimes you can write text for the confessing. Sometimes you can write text for the praising your Lama, my Lama good, blah blah blah, right? Sometimes you can write for the confess. Sometimes you can write some different way to text. So he wrote that on. So this is very precious. Yes. So you have transmitted for that. Grazie. เก็ตสิอ่ะเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้เราได้ตัว root text ไปแล้วนั่นใช่ไหมครับ root text ของตัวอธิบายของ Five Four Path of Mahamudra นะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นการรวมอภิเษกนะครับผมขึ้นมา Five Four Path of Mahamudra โดยตรงอยู่แล้วนะครับผมก็คืออะไรก็คือยิดำหลักของการอภิเษกพรุ่งนี้เป็นจักรสังวราก็จริงนะครับผมนะก็เป็นส่วนของนี่จริงแต่อภิเษกจักรสังวราพรุ่งนี้เป็นอภิเษกของตัว Five Four
นะครับผมก็คือจะรวมทั้งโพธิจิตด้วยกายทั้ง4ด้วยจะรวมทั้งมหาพุทธาด้วยแล้วก็จะรวมทั้งในมหาพุทธาก็จะรวมทั้งวิปัสสนาสมาธินะครับผมแล้วก็สมถะสมาธิพร้อมทั้งถึงโยคีสเตททั้ง4นะครับผมก็จะรวมนี้ด้วยแล้วก็มหาพุทธาแห่งการอุทิศอภิเษกตัวนี้จะรวมไฟฟ์โฟร์หมดเลยในตัวนะครับผมก็ถือว่าเราสามารถที่จะฝึกไฟฟ์โฟร์ได้อย่างเต็มที่แล้วเพราะได้รับอภิเษกแล้วนั่นเองครับรูทเท็กซ์ตัวนี้เป็นรูทเท็กซ์ของลูกศิษย์ของท่านจิกเทียนชุมกรนะครับผมมาเป็นลูกศิษย์ของท่านก็คือชื่อว่าเจดังโดเจนะครับผมสมัยก่อนท่านเจดังโดเจเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นเคนโปใหญ่นะครับผมของสายสาเจียนนะครับผมแล้วท่านก็ได้ฟังคำเรื่องลือมานะครับผมว่าท่านจิตเทียนชุมกรพูดแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่หรอกตอนแรกก็กะว่าเนี่ยมาหาท่านจิตเทียนเพื่อที่จะมาดีเบตนะมาโต้วาทีด้วยนะกะว่าจะเอาให้จบเลยเพราะว่าท่านจิตเทียนท่านเป็นเหมือนโยคีนะครับผมนะก็คือไม่ชอบเลยแหละว่าโยคีพูดแบบนันเซนส์นะพูดไปเรื่อยว่าอย่างนี้ท่านเป็นลัมเดย์มาสเตอร์เนาะก็เลยกะว่าจะมาจัดหนักกับท่านจิตเทียนเต็มที่แหละทำไปทำมากับกลายเป็นว่าผมมานั่งฟังธรรมตอนแรกก็เข้ามาก่อนพอนั่งฟังธรรมได้ครั้งหนึ่งปุ๊บเกิดรู้สึกมูฟนะฮะเหมือนโอ้โหมันทัดหัวใจท่านมากมันถึงใจท่านมากท่านก็เลยพอท่านจิตเทียนลงมาจากโทนก็เลยเดินไปหาท่านจิตเทียนแล้วก็บอกว่าฉันขอให้เธอรับฉันเป็นลูกศิษย์ได้ไหมแต่ถ้าเธอไม่รับฉันยังไงฉันก็จะไม่กลับไปแล้วก็จะอยู่นี่แหละไม่ยอมกลับก็คือเลยนะฮะสุดท้ายก็เลยได้มาเป็นศิษย์เอกของหนึ่งในศิษย์เอกของท่านจิตเทียนนะครับผมนะแล้วก็ท่านก็เลยได้เขียนเท็กซ์ตัวนี้เอาไว้นะครับผมเพื่อเป็นการสารภาพบาปต่อท่านว่าท่านมีจิตไม่เหมาะสมนะครับผมตอนที่ท่านกำลังตอนที่ก่อนที่จะมาเจอท่านจิตเทียนนะครับผมก่อนที่จะได้ฟังธรรมนั่นเองนะครับผมพอตอนหลังท่านมาเขียนเท็กซ์นี้ก็คือเป็นเพื่อการสารภาพบาปของตัวท่านเองนะครับผมฉะนั้นเท็กซ์นี้เราได้รับไปแล้วรูทเท็กซ์ตัวนี้ก็ถือว่าได้รับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการพิเศษไลฟ์โฟร์ผ่านออฟผมด้วยกัน So now there is one transmission before we finish. I will read one transmission text for you. It's again from Jigten Songgon. He has two texts. One text is the practice. The other text is the philosophy to study and to learning. It's called the Gongchik, the single intention. Drupon Gongchik. So Drupon Gongchik is very famous, right? Many philosophers study that. From Kama Kaiju, from other Kaiju lineage, especially the eight Kamaba Mejo Dorje said there is no better philosophy text to found than the Jigten Songgon's text. So he called this is the life force of the Kajuba, the life pillar of the Kajuba. Pillar, understand? So your house has pillar, right? So he called it's the life pillar of the Kajuba. It is the main road of the Kajuba. He used to call that, understand? So very beautiful text. So I will read that. It's a root text, but it has some summary in it. It's a little longer, but it will be not for too much for you. So you get it that. So you all have connection with the Jigten Songgon, Lord Renashiri. Renashiri come to Thailand and constantly meet you guys. So it has something to do with the karma. Jigten Songgon said there is karmic connection, otherwise we don't hear it. So it's very good. So I will read that for you. มันจะเป็นลุงของกงจิกนะครับผมท่านจิกเทียนจะมีเท็กซ์หลายตัวเนาะเท็กซ์สำหรับปฏิบัติแล้วก็เท็กซ์ที่เป็นฟิโลโซฟีนะครับผมเท็กซ์เรื่องพุทธปรัชญาซึ่งพุทธปรัชญาอันนี้ก็คือกงจิกนั่นเองนะครับผมกงจิกถือว่าเป็นเท็กซ์เรื่องชื่อของสายเรานะครับผมเป็นที่ยอมรับเป็นที่เรียนนะครับของสายเราโดยเฉพาะยิ่งองค์กรรมปะที่8นะครับผมถึงกับกล่าวคำว่าไม่มีเท็กซ์ไหนดีเท่ากับเท็กซ์กงจิกในเชิงของพุทธปรัชญานะครับผมกงจิกนับว่าเป็นเสาหลักนะครับผมเป็นเสาเอกนะครับผมของการจูเป็นถนนหลักของการจูไปด้วยซ้ำนะครับผมก็ตอนนี้ก็ถือว่าท่านจิกเทียนมาประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมทางใครได้รับกงจิกก็ถือว่าผู้ใดที่มีบุญสัมพันธ์อันนี้ท่านจิกเทียนบอกเองนะครับผมว่าผู้ใดมีบุญสัมพันธ์ก็จะได้ฟังได้ยินกงจิกนะครับผมก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านที่อยู่ในสถานที่อย่างนี้แล้วในออนไลน์ก็มีบุญสัมพันธ์กับท่านจิกเทียนครับผมสายปฏิบัติของการจูโดยได้รับฟังวันนี้ได้รับลุงวันนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปฟังลุงครับนี้จะเป็นลุงที่มีรวมอธิบายเป็นรูทเท็กซ์ด้วยแล้วก็มีsummary ด้วยมี สรุปให้ด้วยนะครับผมยาวนิดนึงบอกขอนิดนึงครับ
Tam cho kong ba che be za se ge do ro che song a ye ya nga je ve de do namo gu ro re namo re na gu ro je me o za tu ge jing ro de ran de je je ngo ba je da tam che se ge ba kun ye che je je nya ma yan che gong ren che cha za lo ja ba cho ge shan ne song ba ye tam cho je ba tu ma ma ye ba ngon de zen be she lo pa me yang mo be chen ba chung se zam man ji ge de che le de jing ji be ne ju ye an ju ye de no dang ju de zhu ta la so ba ma mang ba pa de me ba song ba ko yu lo do yu lo so so chung ba tam che yang sa ba jing ngo za ra wa che wa ba she ye no de lan de ra jin che ba che ba pa sam men ra wa ga she na wa de na ma le pa ra che ba ye no de ne cha we gong ba che pa she cha ba ra ne nga ja nga ju yo ba le de yang zhe me de ye sa jin mi ge che dang bo mi ne yin de che le de jing che ge ba chu ye an ju yin ba de gang da ra she ba de da ra song ba de ni ju ren do ba yin mo je de sang je chu ta ma je ye she sa ma ba ba je ne lo ko na tem pra je do chu ye bong bo je je she dong wa song ba na ga da gan ju ko kan ya rong ba ju ba yang zhang zhuo zhen bo to pa ran do ba yin mo jian de ne chu jie bong bo jie zhe zhe dong sang jie zhu bie tab chi du xie do de no su mo dang ju de xie du zha gang mo la lam de do ba yin mo de ne de no su mo dang ju de xie lam jie bie ren ba ra xie do chu jie ko lo su yang ren ba ta de ba su ma yin mo de ne chu jie ko lo su ma jie do ba ke pa ra den ba xie do chu jie ko lo sum jin cho cha ta de ba so so ra man de ba do ba yin mo de ne chu ji ko lo re re la yang sum ga chang am ba ra je do chu je ko lo de da don re re de da na yang zong ba mi ge sa la ba do ba ye mo de ne chu ji ko lo chi me che me sa wo nga ma de ba je do ko lo sum ye ne da de la so ba je ba ra che ba do ba ye mo je de ne do da do je ne je ko lo sum de nge ba je do de ba je chu ji ko lo ngo ma de ve de no ma ye ba ra do ba ye mo de ne de ve de no tenpa chuje kolo she do tekwa na zo tenpa chuje kolo do bara she ba tsenyi me ba ne nge dong dong ba ma mo yin de ne teka ba na zo dong ba de nge dong chuje kolo she do ka tama che chang dong dang nge we dong da so ba tenpa len ga she ke de ne de jing she ga ba tab je chun so song ba ran do ba ye mo de ne ta chuk su do song ba tama che jang nge dong ba she ga she do o me ka tang sem chang ka ta de paran do dan dor che song de sem chang ka ye ta cha o ma dong ye ba lo be kun zo ba jian jiang dong che no wan do de dor che song lo be kun zo ba jian jiang dong che no wa ra xie do chen ni pa ro de chen be te be lam ne sa chu zhou wa tar chu ba nam la de dra ma ba do ba yi mo jian de ne tam tam che zo chu zhou wa xie rim jian chu ba dang che ge za de chu ba dong ba de ne lam tam che che ran chu ba che do tim ni tam che je thong ma le je che ba de ne nyam ye zhou 타라 시제 제와 봉바란 도모제 데네 시제 제와 공도 봉와 양요 바르제도 젬마 네 모데게 레게제도 도모던 저와 상계제 초 민저로 바란 도바 요모제 데네 젬마 상계 쳔베 예제소제도 젬마주다 녜바송안 주도바 데네 쳔멘주고 춘이 동바니 동바제도 주다 나조선도 바 제와 제가라지 모데 라소와 발라고완도 바 예모 데네 주다 젬바 담제랑 주바제 do mo de ge je ta jo da da de ba ba ji de da ba yo mo de ne mo de ji la xie je ge wa yo je wa mo bo yo ba xie do chi ro mo de pa da nang ba sang je ye che par cho da ye ja cha ge xi la so wa ba che par na so so yo do ba ye mo je de ne chen nang ge je par tam ro che par do do de pa che chung ge je par chang chu se men cho che sum che za tyun da ba ro do chen ba chok la so wa ba ro wa ja ba ran do mo de ne de pa che chung ge je ba ra sem je chen do do se ni pa ro che ba te ba sang da je ban ru la man do che ba la so ba ta te ban do ba ye ma de re ne sang a che ni ye te ga ba on de che ba ran do ba ye na ba ro do che pe te pe nga je gang ro do re je la chang chu do ba do mo je de ne sang a che ni gang ya me jang a zo pe chang chu do ba me do ba she do dong ba so mo dang a me ge so so nyam so len ba la do ba ma mo je de ne to mo so pang cha me ge ba pong ba la ne chik do she do
宋家没准备就你家东巴宋家家把东朝人多把一毛钱的人呢，把大波波的东巴宋东把些多，台湾去北宁波那么家让钱东巴东巴就本地呢，让钱的，那么大边只会用的，到把些到江州宋家就宋家在的，台把宋家可那拉东巴一毛钱的呢，江州朝家就宋家在的，台湾去北宁波要把些多，前面些这个在可能到把一毛的呢，前面把。现在呢，对经济规定不上街经我因把这到，特别那把什么就当蓝当这个大的说都不然，等个把都也不然都把一毛钱的呢，特别他们这把这个都些都年度老三千上街都把那年度定节给送就了一毛钱，的呢特别恐怕那老三当然你让。都讲大家讲究全部都办节都的呢，就这结果了，那定节怎么都接送，搞当不我给他们给龙马等把的呢，给每个龙马等他们接讲龙马等都把马说他的把人就把这都把马木，的呢都把这个年家人民就今个三把他做完了，每节班都到什么些也学人就别接把出节，什么中央班都没讲的呢，什么的准备什么准备些，可罗吧呢可那。sem kona korwa do mo jende ne korwa lu korwa je do tende chungani marge paga chaga chek do ba yim dene tende chungani marge ga marge yong so je do tende chungni ne se somunda tumbo somundo chopan do dene tende chungani ke chek ma chek la zambar je longama je ne da den ba me bara song ba do mo je dene se me ta te be ongen no ta te ba do bara je do te tu dungal ngo je kona la ra ba 다바 이모제네 단다 니도 강아 주변 주고 저버제 더 펠드베제 두랑신 두 중화라 탑제 메벤 바란도 모제네 두제 벤드베 당아 단다 바란 대다라 두스마 제네 뇨모 바 장마 아바다 뇨와 데바 다바지네 젠데라 라야 주게 조우론다 메초 조조 조바네 라 메초 제인바 라조레 심바란도 바 모데네 메초 주로라 소바 라조 당아 제게 임바제도 tenbanga cha chule ndiwo ngondo song chena ndiwo taba me jingbaran taba yema dene pala jere chule ndiwo je ndiwo taba ji me je ba she do la ba sum la ba chen je la ba ngondo ro baran to mo dene la ba sharap je la ba ngondo ro wa yo ba she do tenba la ma je ren ba ta ma je ren ji nyam sa la be taba de ne lam je ren ba ta ma je to ke na ma do nyam sa la ma she do xing chik do sang je je ge le me jingbaran taba yema je dene sang je mang bo xing chik do ji me she ba chung baran do to den de kun la ben be to je song je chong a kap je wa wo ga she ge lo je tan be chon de ba de ge ba chung o don do mo je den de ba de ba chen bo yin ba che don de ba ne de ba chung ba she ge de nge ba de ba chen bo ma yin ba do ba mo mo je den la ba de ba chen bo sa ra ju be sa la je do ga tu je la ba zu den je nyen do je jo so da ba de ne che de ren bo che tam che kin be ye kon na je do ba de che be cho la dong ba so je ban da ba yin be dene ke chong ge ju do ba da ma je de be na ma che para yin ba che do dong be ngo wo pang ba se men da so wo na lo zong da ba dene dong be ngo wa na ba re che ma yin ba so so dong wa da ma che du che zo da ngo zo ni zo da mo je dene dong wa da ba bin du che zong je ra che so so ran do ba pong ba du da do ne dene ye ge na ma so pong ba zo wo do de che bo wa le ya ju je dene yong zo dong be pong ba che do 판바 찍래 정화 담아제 지대 개정도 메롱 반다 바 예모제 되네 보로 노신견 도바 따라제 도 동화 지게도 정반에 년도한데 현대 민주화 제 제모제 되네 나직 성변 주어 냥한테 바 시게서 번도 도 라제미가 베 라제 제도 나와 가문가 여바란도 도 되네 자와라신 카나마도 바 도바라 제 바라신 이제 요메 되게 바 당아 동화 담아제 도바 예모제 되네 바 동화 타데메 증시메 바라메 증메 책바라제 도케 제와데 된제 gelong고 나라 저반다바 예모제 되네 제와 탐제 로바르 쪽 제와라제 돈 로바 신다라 양 제와렌데 제 니와다바 예모제 되네 로조 관계 제와레 장데 니메게 정바라제도 라바 제베 송와 당변연 저로바 니르네 되네 쪽게 저와 제다바 저데네 로도 되네가
la ni ve se ve ga wa ye ne ga wa ne she do cho ga me pa song hong jiang cho pa do ba ga xing chung mo xie zhao mo xie chung mo xie zhao mo ye de ne den ba ta la ge ve cho ga la pa ga je wa song do nie wa tam che je chao ba da che ba de xie dang che ba nam je da ban de ne mi xie ve de mo la ba je wa chen be ngen ro ge la ma de je ba mo ba xie na ba da la ba lang be nie wa che ban do ne do be zhi bo do de ne nya ma lang be je nie wa che de wa so so tar be ge de be de ya ba ba jen chom de song ba o. So until here is the first 3 chapter. It has 7 chapter and then a short summary, but those are the lesson next are after empowerment. So we have to stop here. After the empowerment, start from the Tantric chapter. So now we did it Bodhisattva chapter, and we did the Vinaya chapter. And now coming to the Vajrayana chapter. So we have to stop here today. So after empowerment, it will be the next chapter. Understand? We can read more on it. So it has still 5 chapters left, understand? But they are not very long. So this is the how to do. So what we have it. So nam de tam je se kwa yin tam na yin be tra na phan je de ke ka na chin ba long tru kwa yin se be so le ro wa sho jan be pa wo chi tra chen ba tang kun du sa wo de ya de shin de ta ku ji che so ta ke wa de ta tam je ra de ngo de sum shik pe ja wa tam che ji ngo wa gang la cho tu nga ba yin ta ke be za wan de gu sam bo cho je ra de ngo wa je sang je ku song nye be che la ta cho nye min jor tam be che la ta ken de me che de be che la che ta ngo je mo lan ro ba ra sho 다당 콘텐츠 다음 주에 대선도 싸바다 여백계에 자완데 다당 샘전 탐체 요도 나나메 양다바 접에 장저른 보제도 버려 제 시작권서 권진 초제제 텐텐내가 안다루티 공바 렌젠 파제 템바세데 세토 도상 건벤젠조 제 가레라와 고로베 셴감소 펜난 대와 마른 종에네 제레세와 덴생자소예 샤베세데 바드 덴여로제 건조렌제 somjengo원예 자덴젠 바주웨 백가상 건상모젠예 센제바 체네런도게 자라샤텐쇼 건조 손지된 반센바라 나게 완조 제순 잠배야 더데렌젠 도멘덴세바 초기나와게 샤벤쇼 장조센조 렘보제 마게바나 개교로제 제와냐바 메바야 코네공드 해와라쇼 ขอให้โพธิจิตอันประเสริฐจงงอกงามขึ้นในจิตที่ยังไม่งอกงาม
ขอให้โพธิจิตที่มีอยู่แล้วจงมั่นคงไม่เสื่อมถอย และเจริญเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปเถิด Okay. Thank you, Bodhicitta. ครับเดี๋ยวลำดับสุดท้ายให้คุณหมอชัมพูเป็นตัวแทนของพวกเราถวายมันทรบูชาแด่พระอาจารย์เนื่องในโอกาสที่ท่านได้ถ่ายทอดพระธรรมคำสอนให้กับเราในวันนี้นะครับจนสำเร็จสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ Okay. แปลภาษาสุดท้ายก่อนฮะยังไม่ได้แปลเลยฮะว่า Thank you. โอจิปุจิตุชิเมโตตราเรราเริจิลิเดเดมาริสัญเจชิมามิเตภูวายิโดกุนัมตาชินตุโจวาโสเอตัมเรนาเมตราลากัมมยาตายาเม Okay lah. Yes. Just delay. แปลพาร์ทสุดท้ายก่อนครับเมื่อกี้เราได้รับดูสามพาร์ทแรกใช่ไหมฮะเดี๋ยววันนี้เป็นส่วนของพระสูตรกับวินัยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจาก empowerment จะได้รับส่วนของตันตระต่อนะครับ Was? Ich habe den letzten Teil noch nicht übersetzt, aber das habe ich gemacht. Okay, okay. Aber jetzt alles okay. Jetzt alles schon gesagt, alles okay. Okay, okay. Danke vielmals. Danke, bis morgen, Lama. Thank you, Nan, Thank you, Lama, too. because you get up so early today. Yeah, tomorrow again. Oh yeah. What time? What time tomorrow? โอเคครับในนามของเรือนรัตนศรีแล้วก็สังฆาธิคุณการจูดอเจเบงแห่งประเทศไทยนะครับขอขอบคุณคุณไอซ์นะครับที่สละเวลามาทำพุทธกิจโดยการแปลพระธรรมคำสอนของพระอาจารย์ให้กับพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็อาจจะขอฝากเรื่องนี้ไว้กับคุณไอซ์ด้วยนะครับสำหรับพวกเราทุกคนในที่นี้และที่อยู่ในซูมนะครับเดี๋ยวเราจะได้พบพี่ชายที่อายุน้อยกว่าทำของพวกเรานะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับช่วงตอนงานใหญ่นะครับก็เดี๋ยวคุณไอซ์จะเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อทำหน้าที่ดูแลพระอาจารย์แล้วก็เป็นผู้แปลให้กับพวกเราทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์แล้วก็ขอบคุณทุกท่านในซูมด้วยครับ ครับยินดีครับผมเมื่อกี้มีคนถามเรื่องเวลาครับผมเป็นภาษาอังกฤษเขาถามว่าจะมีแจกลิงก์หรือเปล่าอันนี้อะไรยังไงเดี๋ยวทางขอพี่หมอบอกแจ้งคนในซูมดีนะฮะ ครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ Really? จะรับสัมภาระพรุ่งนี้สูงและถามท่านอีกทีก็เดี๋ยวน่าจะเดี๋ยวก็บอกไป What? Wegen morgen, weißt du, ob wir Zoom überhaupt veröffentlichen oder so und wann die Zeit und so. Ach so, ja. Ich glaube, die Zeit ist jetzt das gleiche, 10:30 Uhr wieder. 10:30 ja. Ja. Habe ich gehört. Ja. Und kommst du dann, oder? Ich komme wieder. Okay. Thank you.